Noswaith dda, chroeso I haglediad rhif 94. Be dwi'n hoffi hefyd ydy just cyd digwyddiad llwyr, ond hwn ydy'r 94 mis o'r lockdown. So, happy accident all around. Os da chi'n gwrando nôl ar blwyddyn o haglediad, da chi'n mynd I ddod fewn I mae'r manic lockdown energy yn pylu, a mae'n dod yn ôl, a mae fyny yn gry hen yma. Mae'n mis Ionawr 2021. Fi Sioned sydd yma, hefo Bryn. Hello. Iestyn. Hello. Da ni yma yn manic energy. Oh boy. Siarad tech asterisk. Dyn ni yma I fynd â chi trwy'r holl newyddion tech sy'n werthu glywed, ond mae 66% o'n ni di quitio social media, so just Iestyn sy'n gwybod stuff, really. Mae Bryn a fi fan yn byd hyfryd mental health, cwmwl, neis, rainbows a puppies ni, lle da ni ddim yn goffo gwylio Donald Trump yn cael ei banio o, effectively, y byd, I suppose? Tan mewn penderfynu launch I social media platform I hun, a mae'r whole thing just yn creu rhyw fath o rhyw cesspit o nonsense llwyr. Gallwch chi ddilyn ni ar Parler unrhyw bryd, guys. And da ni yma, da ni'n mynd I fod yn siarad chi trwy bits a bobs technegol, ond yn fwy pwysig na hynna. Da ni wedi bod yn gwylio ffilm nodweddiadol enfawr o'r enw The Meg. Mis yma, mae Bryn wedi cael ei ddymuniad. Ddoth y tooth fairy ato fo a dweud, ti sy'n cael dewis y ffilm o'n Bryn. So Bryn fel, dwi eisiau pa watch The Meg. Y cwestiwn ydy, gwrandwch yn yr awr nesa, a fydd y Meg cystal y Sharknado? A fydd y cystal a watch o Tenet, sef be nes I neithiwr, a methu cysgu wedyn, achos bod y Bryn I wedi sgramblo ychydig bach. Peth cyntaf da ni'n neud ar y siow wastad ydy siarad am yr agenda. So, dwi'n mynd I ti draw at Iestyn gynta. Iestyn, beth yw drinks hen yma? Hen yma yn exclusively right. Just I chi cael dall, mae Iestyn wedi bod yn yfad hwn trwy pnawn. Do, o'n i'n gorau reid y cig ymlaen am 9 bore yma, a dwi wedi bod yn watcha do. A o'n i'n gorau yfad tra'r o'n i'n gwisio do. Hold on, wyt ti'n cael rhyw fath o fel Memphis Pit Barbecue? Yn mis Ionawr na, slow cooker oedd o. So o'n i'n gorau watcha do, really. Ond oedd o neis. Ond os i'n joio, jyst Eistyn a watcha do. Y brawd Houdini yw'r unig tipples dwi'n cael heno. Ond llawer ohonynt. Ydy hynna yn cwrw llun? Na, pa'n di hwnna? Ydy, cwrw llun, ai, cwrw llun. Okay, dwi'n potentially mynd I grio eto rwan, achos dwi'n cofio yfed gymaint o stwff na pan o'n I ar fy ngwyliau ym Mhenllyn 2 flynedd yn ôl. Oedd yn amazing. Oedd yn really wyrdd yna. Be di gwyliau? Beth yw gadael y ti? Ond unwaith eto, dyn ni'n ddim yn weithwyr allweddol. Mae yna bobl sydd yn, a dyn ni mor ddiolchgar I chi. Diolch I chi. Pidwch wastio'ch amser yn gwrando ar y siait yma. Cerwch I gysgu, cerwch I bath, cerwch I ymlacio, a bita gymaint o chocolate ydych chi'n gallu. Please. Da ni'n caru chi. Nes da chi Mark Drakeford caws. Mark Drakeford, slow and steady one. All right, Mark. Ti'n cofio pam hwnna oedd y thing? Ond fatha rhyw saith, fatha rhyw, dwi'n gwybod faint, 100 mis yn ôl ar y network. Dwi'n cofio. Mae'n really ddiddorol sut da ni dal yn trio brandan hynna'n fel tech podcast. A mae Iestyn chwarae teg iddo fo yn trio'n really galed I gadw ni on brand. Ond mae wedi morffio fewn I fel, dyma gofnod o bywyd yn y Big Brother house. Day 1024 in the Big Brother house. Sioned's gone mad. Sioned's eating Chinese snacks from the Chinese shop because we're watching a Chinese co-production film, is it? O'n i'n glei. Anyway, lle bod fi'n offendio pawb yn Northumberland. Bryn, be yw ti'n yfed? Dwi eisiau deud rhywbeth ar enw Williams rhywbeth gin oedd o. Mae'r botal draw fy cwrt, di wirioneddol ddim yn cofio. Wedi werio off. Na. Mae'r label yna, ond dwi wirioneddol ddim yn cofio. Mae'n teimlo oedd allan nes I
tolldi fo bythefnos yn ôl, chys wirioneddol dwi'n ar goll. Beth yw amser? So, dwi, unwaith eto, sponsored by Diolch yn fawr Iestyn, dwi nôl ar y gin Llechen Las. Mae hwnna'n cael agoriad. Nice. Mae hwnna'n cael slosiad. A dwi'n cael tonic. One te. Little tonic report, guys. So, mae Little tonic. So, mae Little Tonic wedi upgradeio rwan. O, yn hytrach na cael yr un bach sydd efo llong bach arno fo, so just yn dweud light tonic water. Mae nhw wedi dechrau trio brandio nhw rwan. So mae gen nhw fel basic Little Tonic Water a slightly more expensive Little Tonic Water. Enw hwn ydi Eden Bay Tonic Go. Wan te, report arall i chi. Dwi'n cofio chi'n cofio ychydig o flynyddoedd yn ôl. Nes i drio yr Aldi's Tonic Water. Mae o dal yn siait. Mi o gen i un neu ddau o tins o hwnna dal yn y tŷ. Mae Aldi's Tonic Water, fresh water rhywbeth. Mae basically yn trio edrych fel fever tree. It's just, na. Eden Bay yma, okay. Mae'n okay. Ti'n mo be? Dwi'n lycio'r ffordd mae'n rhywbeth galw oedd rhywbeth reit nautical. O, wastad. Mae nhw wastad yn mynd i drio cael ti anna fo. A chwarae teg, fy anwyl ŵr brynodd hwn i fi. A mae o yn passable. Ond mae'r gin yma yn hyfrydable. Felly, mae'r gin yn neud yn well. Dwi'n meddwl licio roi fever tree efo gins neis. Mae fel bod o'n overpowerio nhw. Mae fi yn fy Nghymraeg gorau. Dwi ddim wedi siarad efo chi eleni. Na ddo. Does a neb wedi siarad efo chi'n Lenny. Dyma'r penod cyntaf. Na, dwi heb di siarad efo neb ers Dolig, so... Ti'n kind of gallu deud, Bryn? ar y funud, dwi'n hollol sicr os bod mae'r rhaid i chi actually bobl go iawn, ta dwi'n just i dychmygu hyn i gyd. Dwi wedi dechrau siarad efo ngwallt. Liciwn ni peintio llun meddyliol i chi o Iestyn. So ti'n cofio'r bit na yn fel Logan, lle mae Wolverine yn, just edrych bach yn hen, bach yn rough. So mae gen i y cool fel Wolverine spikes, ond hefyd mae'n edrych fel y dŵd o'r Mandalorian oedd yn rhedeg y pentre lle oedd yr fel sand snake worm peth yna'n byw, a hefyd yn ôl Bryn yn edrych o tan France. Wel, mae gen efo'r gwallt llwyd yn dechrau codi efo'r un fath o taldra. Yes, pwy yw ti'n teimlo wyt ti'n Chaneli ar hyn o bryd? Y boi na'n Airwolf. Okay. Llun yn y description. Clicio. Yeah. So, hang on. Parin. Stringfellow Hawk. Be dwi'n lyfio yn y sioe yna, enw'r boi oedd Stringfellow Hawk. Oh, yeah. Hwna'n actually enw'r cymeriad. Hwna'n really bad. Stringfellow Hawk. Ie, mae'n aipyn bach o Stringfellow yn dod drwad yn y hefyd. Mi o'na rhywun ar YouTube, oedd rhyw ddynas yn chwarae cello, and di neud fatha 8 cellos play the Airwolf theme, a godd o'n anhygoel o thing. Mae di neud hefyd di neud fatha Mario Brothers. Mae'n rhaid i di neud Night Rider. Mae Night Rider a Airwolf yr un level. So, oedd y peth hefyd sy'n ffynnu di oedd Stringfellow Hawk hefyd, am ryw reswm yn chwarae'r cello. So, mi fysa na golygfeidd lle oedd yn eista ar gadar o flaen yw llyn mawr yma, jyst yn chwarae'r cello, tra na eryr mawr, jyst yn fflio drosodd. Neb dach pam oedd o yn y stori. Fel na dwi'n dychmygu, yes, dwi'n mynd am dro. Mae'n mynd i eista ar y dock of the bay yn Gynarfon na. Jyst yn chwarae'r cello. Fucking cello. Ie, a'r ci yn neud efo ni'n tre braffer llunyn. Okay, rhod mwy o updates llew i ni, cos wyt ti ironically wedi galw ci yn llew, a mae'n really confusing, ond mae'n ffain. Ie, he's a biter at the minute. Wyt ti di bod yn gwached Cesar Millan, The Dog Whisperer, ar ôl i fi pwyntio ti allan i Cesar Millan, The Dog Whisperer? Da ni di gwylio cwpl o'r nhw, ond mae'r cwns mewn ar hwnna yn mental, mae'r serious problems o hwnna. Dydy ci ni mor bell a hynna. Mae Cesar, di Cesar ddim yn trin y ci, Iestyn, yn trin y person.
Mae fatha, be oedd yr dynas oedd ar y BBC ar un trodd, Super Nanny, neu rhywbeth. Plant. Ie. Plant cwn, same. Yn fy mhen o'n i'n meddwl am Supergran. I ryw radda dwi'n kind of meddwl am fatha plant bach iawn, fatha dim i 3, mwy na lai union fatha puppies bach. Chos mae nhw'n bita fatha dwi'n i be, mae nhw'n neud twrw, a fe ti'n really stopio nhw fynd i toilet lle mae'n nhw'n teimlo fel o. Cachu bob man. A ti'n cael gymaint o synwyr allan o'r puppies a ti'n cael allan o babis. So, dwi'n teimlo bod mae nhw'n mwy na lai rhywun peth. Yndi. Dwi'n gweld yr tebygrwydd yn bod dyddiol. Reita. Gan bod ni yn professional podcasters gyda award-winning, whatever. Yeah. Sorry, silver award-winning. John McCyfri. Award running up. Okay. Does gen ni ddim y BBC tu nôl ni. Ie, does ys ni yn Llundain bys ni di ennill ysan. Dyna di peth. O ie, so nhw wedi gallu handi fo draw at ni, dim problem. Ie, dyna pam nath yn... Na, gan bod gen ni neb yma yn basically fforsio ni wneud rhaglenni da, da ni just linked i lonc cer ymlaen yn wneud rhaglenni ia. Mae'r stwff yma just i gadw chi fynd. Rhaglen oce. Mediocre? Yeah, pretty di developio taste am luxuries. God, Bennett. Yes, ti di bod yn populatio yr notes. Achos o'n i, mi nes i ofyn, hei Bryn, wyt ti di reid unrhyw beth fewn i hwn? TBH, Sions? Dwi ddim actually di edrych ar y notes eto. Mae eisiau rwy'n fresh ar gyfer y sioe, does? Yn yw'n fresh. Yes, o'r holl danteithion ma. Just oherwydd fod yn nodiadau yna, diolch yn golygu dwi wedi darllen yr erthygla. Wel, so, dwi'n meddwl peth mwyaf, really, oedd yr peth WhatsApp, da. Bod WhatsApp a Facebook. All of a sudden, mae bobl wedi penderfynu, mae WhatsApp tan bach yn dodgy. No shit, ti'n meddwl? So mae'r stori ma, yr un dwi wedi dilyn, yr un link dwi wedi rhoi fewn gan y Guardian. Pawb yn licio'r Guardian, nice, balanced. WhatsApp loses millions of users after terms update. Poorly executed change to terms of service send messaging apps subscribers flocking to competitors. Wan di hwn yn amlwg heb weithio yn fy nghylch i, does dim peryg y bydd 9 byth yn gadael WhatsApp. Rwy'n peth yma 9 wastad yn lyfio bod ar Facebook. Yes, the Bryn... Dwi'n gwybod, chi fwy o security a gwybodaeth dudes na gydw i. Be mae hyn yn feddwl? Wel, i ni ym Mhrydain, dwi'n gwybod byd, dwi'n meddwl, no di? Am fod ydy'r terms of service thing ddim yn effeithio ni. Achos bod ni dal yn yr economic area, neu... GDPR yn... Dal yn thing. Wel, mae GDPR wedi cael ei roed fewn i deddfa Brydain cyn i ni adael yr Undeb Ewropeaidd, so mae'r deddfa gwarchod data dal yr un peth ar y funud. Ond, ia, mae'r newid yn dod oherwydd mae siopa... So, tam yn dod profiad dwi'n gallu dod o'r gwaith go iawn fi. Ti'n fod ni'n gwybod bod yna reswm bod ti yma? Sure, yeah. This isn't your proper job. Na, ti'n gwybod. So, i greu perthynas mwy personol rhwng siopa a cwsmeriad, mae nhw'n agor fyny y gallu i cwmnïau gallu cysylltu efo pobl trwy pethau fatha WhatsApp neu os ych chi'n edrych mae Apple yn neud ar gyfer messages so fe chi gyrru iMessage i brand nes i gallu defnyddio fo i gysylltu efo Lush i trefnu traffaith o'n i cael efo i'n archeb mae Facebook yn neud a lot yn dydy mae Facebook yn gyrru lot o stuff i Messenger ac i WhatsApp. Dwi wedi sylwi hynna o ran pan ti'n interactio efo busnesau ar hwnna. Mae Instagram, wel mae'n blar Instagram anyway, fel who knows so, data ti'n mynd ar hwnna. Mae'r busnesau eisiau bod lle mae'r cwsmeriad. Mae lot o cwsmeriad defnyddio WhatsApp. So, be mae Facebook i ryw radd yn trio wneud ydy creu
platform so fedrith cwmnia cael cyfrif ar WhatsApp a gallu cysylltu efo pobl. So, be ma nhw wedi wneud, a dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd i fod yn weithio yn America am rhywfaint, tam nhw ffigur allan ffordd i wneud yn gyfreithiol yn Ewrop, bod cwmnia am cael portol ar gweinyddion Facebook sy'n galluogi nhw mewn gofnodi a gyrru negeseuon i pobl. A beth sy'n digwydd ydy mae data wedyn o'r beth ydych chi'n gyrru i'r cwmni am fod ar gweinydd Facebook sy'n feddwl bod nhw'n gallu wedyn data mainio chdi. Wel, i ryw radd am nhw'n gallu bydd y staff Facebook yn prosesu'r data trwy bod ar y gweinydd neu rhoi updates neu beth bynnag. Ond y reality ydy staff Facebook ydy WhatsApp anyway, so ond dydy hyn ddim yn effeithio cynnwys y negeseuon sy'n cael gyrru rhwng unigolion, achos mae hyn ei gyd yn end-to-end encrypted. So, mae hwn ond really yn effeithio pobl os maen nhw yn ymwneud efo cwmni dros y system WhatsApp maen nhw am greu. Ond eto fel mae Iestyn yn dweud, dwi ddim yn effeithio pobl yn Brydain, dwi ddim yn effeithio pobl yn yr Undeb Ewropeaidd. Ond gan fod rhan fwy o'r newyddion tech yn tueddol o dod o America, mi ath Signal a Telegram hedfan fyny i top yr App Store ar Android ag iOS. Ti'n bod oherwydd y pobl just darllen headlines. Wel ie, cos dydy'r un Guardian na ddim yn sôn. Mae hwn fel, wel, ys i headline gennyn nhw, Wonderful Guardian, heddiw ma yn deud fel, England and Scotland are the most drunk places in the world. People in England and Scotland are 34% more likely to get drunk and not feel ashamed or feel really ashamed about it. Ac yn i fel, so I just gofyn i bobl yn Lloegr a Scotland nath chi. Cos doedd dim sôn am Gymru oedd hwn, nath nhw specifically deud England and Scotland. Neu, ydy hwn yn England and Wales, sefyllfa, which dwi'n credu bod o, a mae just yn bleita. A dwi'n gwybod bod ni'n fel... Siwr, ti'n mynd dalt, be da ni'n gorfod neud i just gallu ymdopi efo'r ffaith bod ni'n byw yma. So I di fod yn blot o trwy'r amser just i gallu rhoi ti'n gwybod be? Fi'n gwybod, mae hwn yn mynd i fod yn fel... un o'r penodau yna, da ni'n siarad amdan, good tech story one, we're just mynd i ddod efo lawr, okay, Iest? Just mynd i ddod efo gyd lawr, fel y mwyaf ti'n sylwi fel, like, mae'r ynys ma yn shit. Ond, da ni yma i fod yn positif, da ni'n mynd i fod yn trio bod yn rhywbeth... mae'n anodd weithio. Ti just fel, ti yn byw mewn, quote, gwlad sydd yn just horrible. A mi nath un o'r Rhys Mogg codi fyny'n sy'n cyffredin ac yn dweud mewn ymateb i'r ffaith bod marchnad gwerthu pysgod yn straffaglu oherwydd Brexit. Nath o dweud, a mae hyn yn hansod, mae'n fideo yn fod dweud hyn, bod y pysgod yn hapusach oherwydd bod nhw'n pysgod Prydeinig wan. Ie. A ma'n nhw'n... Da ni'n mynd i... Mae na gymaint o absolute Breitbart level mindfuckery'n digwydd. Da ni angen ychwanegu hwnna. Mae popeth fan hyn. Da ni just yn mynd i ddod gwybodaeth i chi. So, unwaith eto, yes, dwi'n gwybod rwy'n ti'n boi iMessage. Mae di cymryd amser i ni gyd. Mae'n greitio, mae Iestyn fel gret yn i gyd yn yr iMessage grŵp a'n popeth yn gret. Oes na unrhyw... Mae gen i ni gyd grwpiau teuluol y stwff. Yes. Dydy'r rhain, mae greitio gymaint o hynna o bobl off rhywbeth sydd yn Facebook-centric. Just yn amhosib. Mae'n mynd i gymryd rhywbeth anfarth, dwi'n meddwl, i dychryn y bobl cyffredin Your nines and tides yn downloadio. Dyw, mae pawb ar hwn. Dyw, nawn ni fynd ar hwn. A grŵp y cor ar hwn. Andros o ddychrynllyd i gael nhw off hwnna i rhywbeth o ddas Telegram neu Signal. Dwi efo WhatsApp oherwydd y lockdown, oherwydd oedd na quizzes tro ffrindiau ysgol yn cael, yn digwydd ac o pawb yn dweud, oce, atab y cwestiwn nesaf yma,
Ac mae pawb yn yr WhatsApp grŵp yn neud yn hwnna. Hwnna di'r unig reswm dwi arno fo. A dwi'n casau ers cychwyn. Dwi wedi trio fo on ag off ers blynyddoedd maith. A mae dal yn edrach yn awful. A mae'r just yr UI yn shit yn efo. Ond... Ydy dy design sensibility ti sy'n cael ei effeithio gan efo fwyaf? Hynna a'r ffaith fod dwi wedi darllen amdan y pobl nath sefydlu fo setio fo fyny ac di cerdded allan ar Facebook heb hyd yn oed hawlio i pres nhw, heb di aros rownd digon hir i be maen nhw'n gael, be di enw'r thing na maen nhw'n neud. Festio, ie. Festio i stocks, no, ie, shit. So nath nhw maros rownd digon hir. Ti'n mo be, dwi ddim yn ymwybodol o hwnna, be di'r stori fanna? Ti'n cael share options, ond maen nhw ond actually werth rhywbeth ar ôl certain amount o amser. Roedd gen nhw rhyw 3 blwyddyn neu bynnag, rhywbeth fel la. Ac wedyn, oedden nhw'n gweld llygad efo y ffordd o Facebook. O Facebook di ddeithio nhw, dewch at ni, gewch chi redag y sioe, nawn ni'n cyffwrdd o, edrychwch ar Instagram, da ni wedi cyffwrdd hwnnw, a i ryw radd dod nhw heb ar y pryd. A wedyn, dyma nhw'n dechrau malu cachyd, sy'n ni'n gallu gwneud hyn? A wedyn, oedd Instagram yn dechrau mynd i'r, lot o shit yn shop, basically. A mae pobl WhatsApp yn dweud, fi dwi'n cymryd hyn. Mae'n stupid, dwi'n do yma. A mae'r person na sefydlu WhatsApp yn investor masif yn Signal o'n. Ac yn really coelio, hwn ydy'r ffordd oedd ni eisiau gwneud beth oedd dros yn penna ni yn gwerthu fo i Facebook, ti'n fa? Dwi'n part dwi'n daith ydi, sut mae Signal am wneud pres? Dydyn nhw ddim. Mae o not for profit, ac mae investors sydd eisiau rhywbeth preifat yn bennaf ydy y pobl sydd yn talu amdano fo. Mae investors tu ôl ydyn nhw sydd yn neud o am ddim i bawb arall. Mae gen nhw ddigon o cash flow tu ôl ydyn nhw rwan o'r investors sy'n mynd i gadw nhw fynd am flynyddoedd maith. Chwarae teg. Oh my god. Mae hwnna fel pitas y Jeff Bezos yn bod yn good guy. Ond sôn am Jeff. Jeff ffrind ni? Oedd o drawd yn o blaen, de. O'n i'n gwybod fod oedd o investio, neu rhoed 10 biliwn tuag at yr amgylchedd i helpu. Ond mae pawb yn meddwl na rhyw fatha doing it for show. Tax avoidance scheme. Ie, na chdi'n union. A fod ti'n gorfod fod yn amheus iawn amdano y cwmni mawr yma yn dreid y pres yma oherwydd maen nhw'n gallu cael write-off iddyn nhw ar gyfer talu tax a felly. So, un o'r pethau sydd wedi dod... Da ni'n... unwaith eto fan hyn, nes i siarad tan bach yn hynt bod... bod Bryn effectively wedi gadael Twitter. Da ni'n siarad fel big community, big business. Dim effectively. Just wedi. Wedi. Facebook hefyd. Dwi'n quite yn gallu ar y gorau Instagram eto, ond dwi'n siŵr doeth hwnna rhywben. Instagram ar gyfer y bara. Ddown ni nôl i hwnna. A dwi wedi bod... A mae hyn mor wael ar gyfer tech podcast, ond dwi wedi bod ers dolyg, achos ti'n sort of dod off... Yr unig le dwi'n mynd ar Twitter ydi ar laptop. Achos dwi'n ei gwaith arno fo, pethau felly. Ac mi oedd gennau wastad fel itchy trigger finger agor y tab yna. Scrollio drwyddo fo. A teimlo'n effernol. Unwaith eto, yes, dwi'n gwybod beth ti'n mynd i ddweud. Dwi'n dilyn y bobl wrong. Ond... Mae o fel bod o'n all-pervasive. Mae retweets na'n ffindio'i ffordd eto ti. Your friends like this tweet. They're your friends. Iawn, de. Yeah. Mae... stori eitha masif, da ni'n sort of anwybyddu kind of gwleidyddiaeth America-ish, heblaw amdano CNN wall of graphics, oedd hwnna'n amazing. Ond bod finally, bod o ddim yn arlywydd, ac ddim yn bwysig, bod Twitter, Facebook, hyd yn oed Amazon Web Services am ryw reswm wedi just cicio Trump off i platforms nhw gyd. Ond bod wedi cymryd
fall from grace, mae wedi cymryd fall from power iddyn nhw, doedd neb yn fodlon neud trial in power. A ni jyst eisiau... Sorry, Bryn. Wel... O'n eisiau dweud ei licio, so dwi'n meddwl yna llyfr ar Kennedy, dwi'n meddwl, rhywbeth fel oedd Profiles in Courage. A ti sort of dweud oedd di hwn ddim yn Profiles in No Courage. Ydy hwn. Mae nhw wedi dweud, fatha'r sefyllfa yna lle mae rhyw fwli mawr wedi bod yn ysgol a mae rhywun arall rhoi cweir iddo fo, mae pob arall yn mynd i fewn a jyst rhoi cic arall iddo fo fel bod ar y llawr fath o bet. 100%. Dwi jyst eisiau fflagio fyny bobl sydd yn deud a lot gwell na fi. So sioi Reply All, so dwi'n gwybod mae honna'n ddim at tast pawb, mae'n podcast amazing yn fy marn i, ond dwi'n gwybod fel mae style nhw bach yn eitha flashy ag Americanaidd, ond mae'r investigative journalism gan nhw yn wych. A nathon nhw penod ar, basically, penod 171 ydy hi, account suspended, a just basically yn deud, like, be mae di cymryd i'r platforms mawr yma, sydd effectively, fel maen nhw'n pwyntio allan, yn private members clubs, achos maen nhw'n cael eu rhedeg gan bobl unigol, dyn nhw'n cael eu rhedeg gan lywodraethau, does dim gorfodaeth arnyn nhw i fod, ti'n ma, gymaint yma Facebook yn treulio allan bod gen nhw ethics committee a pethau, di'r rheina ddim really werth dim byd, a maen nhw gyd yn gwmnïau enfawr, gyda'i sefydlu gan boys yn coleg, da ni'n gwybod y stori yma gyd, mae pawb wedi watch y social network, ond beth ydy'w rhesymeg nhw am gael gwared o'r boi rwan? Chos un o'r peth, so nhw fel, so'r tweets gan fod Trump i banio am ddeud yn deud dim byd. Chos so the tweets oedd wedi cael ei banio am yn deud fel, rhywbeth along the lines of, dwi ddim yn mynd i'r inauguration, a nath Twitter cymryd hwnna fel, mae hwnna'n incitement to violence, a deud, fyddai ddim yna, so cerwch chi smasho'r le. Ac mae pobl eraill yn pwyntio allan fel, na i gymryd y quote o'r sioe wan. So basically, he taunted North Korea with nuclear war. He was like, I've got North Korean leader Kim Jong-un just stated that the nuclear button is on his desk at all times. Will someone from his depleted and flood-starved regime please inform him that I too have a nuclear button, and it is much bigger and a more powerful one than his, and my button works. A doedd hwnna ddim di fflagio am unrhyw beth. Oedd beth yna fo John Mulaney wedi wneud oedd sôn amdan Trump a balla, oedd yn trio disgrifio i rywun arall be oedd o fel, ac oedd yn deud oedd o fel bod oedd y geffil yn rhydd o fewn ysbyty. Ie, hwnna'n gret hwnna. A dyna be oedd o, a oedd i gyd yn mynd fatha, be mae'r ceffil yn dan yr ysbyty? Da ni ar yn apps ac yn dweud, be mae'r ceffil di dynyddio'r lift? Dwi'n gallu neud hynna? A wedyn oedd o sôn wedyn bod na hippo blin yn sgrichian ar y ceffil, a y ceffil yn dweud, I fucking dare you, I want you to press the button, like I want you to fucking this, because I'm gonna fucking have you, fath o. A dyna, fel ti'n dweud, mae oedd wedi neud cymaint o bethau fyny at y pwynt yna, ac ond yr wsos cyn iddo fo cael bwt allan o'r job, oedd o'n cael kick off o platform. Ie, I suppose well i ni. Ti'n gwybod be? Dio ddim i ni ddeud morals oedd y bobl yma? Dwi'n meddwl y ffordd mae wedi mynd ar y funud a'r llythyr cyhoeddus nath Zuckerberg reid allan yna, dwi'n meddwl na Jack Dorsey o Twitter sy'n edrych gweitha ar y funud, oherwydd mi oedd gyda fod digon o chances i gicio off, ac efo i ryw radd efo Zuckerberg, ni'n gwybod y ffordd mae o di bod erioed, ac mae o just yn neud Jack Dorsey edrych fatha oedden ni'n defnyddio fo ar gyfer cadw'r platform y fyw. A tywod, heb ddo fysa Twitter di, tywod, aros yn stagnant fysa ni'n meddwl ers blynyddoedd, am fod di wedi cynyddu llawer. Wel, sy'n fawr dyna fo.
bob un diwrnod oedd o yn rhedeg y lad, oedd o'n tweetio rhywbeth, ac wedyn oedd y newyddion wedyn yn sôn am Twitter ar y newyddion. Screenshot o Twitter, oedd pobl yn mynd i Twitter. A so, fel ti'n dweud, oedd o'n cynical dros ben. A munud oedd o ddim defnydd iddyn nhw, gone. Ac mae'r statistic na sydd wedi dod allan yn mental yn dweud fod ers i Trump cael ei gicio off, mae 73% o'r newyddion ffug wedi mynd oddi ar Twitter. I gyd di mynd oherwydd fod Trump di mynd. Ie, mae'r benod Reply All yn briliant, achos maen nhw just yn dweud, maen nhw actually rwan wedi mynd ar ôl y bots, y networks, y misinformation. Sydd dangos chdi, oedd nhw'n gwybod. Oedd nhw'n gwybod. Ie, yn union. A just cadw fo gwmpas for the lols and the bucks, da. So, I mean, pen ni, oedd chi'n gweld Angela Merkel yn dweud fatha, mae hwn yn free speech thing. A ti'n dweud, fuck off bod o. So, wedi Trump fori o sofeisio, ffonio fyny'r news stations i gyd, a ni nhw gyd roed o on the air. Oh my god, 100%. Meddwl i amdano fo ar Good Morning Britain. Fysa fo, so, dio ddim yn, a fel ti'n dweud, private members club ydyn nhw essentially, just bod yn membership yn anferthol, ond dio ti di cael fi feddwl, ti'n siarad yn private members clubs, mae hwn totally mynd i fod yn gwestiwn dwi'n mynd i cael yng ngwynebu gan wal. Da chi di gwachio Bridgerton? Na ddo. Di hwn yn mynd i olygu dim byd i chi. I pawb allan fanna sydd wedi gwachio Bridgerton. Chi'n meddwl bod y private members clubs fel y private members club yn Bridgerton, lle maen nhw gyd jyst yn gorwedd around yn fel crotch spreadio a gyfed whiskies. That's my kind of club. Iestyn, sa ti'n ffitio fewn yna'n gret. Cael jodpers arno, gwall masif chdi. You'd love it. Anyway. Esgus i wisgo siwt hwnna. Sa ti'n lyfio? Anyway, dim Bridgerton chat yn yr after party. Mae hyn i fod mor siomedig i'n cynulleidfa ni. Be dyn nhw fo, Trading Places. Fyna, efo nhw'n neud bets ar boi di a... Cigars mawr a brandy. Racist bets. That's my life. Yes, dwi'n mor fel. Dwi just eisiau deud, dig comedy point i Iestyn, achos mae hwn yn podlediad sydd yn cefnogi BLM. Mae bywydau dion o bwys. Fel dwi'n siarad o Gaerdydd, mae o'n rhywbeth sydd yn digwydd rownd yn ei gyd ar hyn y bryd. So, just putting it out there, gwrandawyr yr haglediad, cymwch think. Gawn ni reid y link i fewn, ac am fod ni'n bod yn siarad am Trump, yn yr inauguration ath ferch ifanc wneud... Holy shit, oedd hi'n anhygoel. Chanel efo. Be oedd nhw? The Poet Laureates. Amanda Gorman, dwi'n mynd i ddeud hwnna. Dwi'n meddwl na dyna dyn ni. Oedd hwnna'n anhygoel. Hwnna dan gorau o'r oll beth, ac hyd yn oed os da chi'n dilyn politics na'n byd o werth gwrando ar hwnnw. Mae hi just yn teimlo fel... Ti'n meddwl fel, oedd hi'n gwisgo melyn hefyd, ac oedd hwnna... Dwi'n mynd cofio pwy oedd hi deithi hi. Dwi'n darllen lot. Dwi'n darllen Vogue weithiau, guys. Dwi'n mynd gofio beth sydd yn dweud efo fi. Ond oedden nhw'n deud fel oedd Dr Jill Biden, mae ddrwg yna, wedi deud wrthi hi... Dwi'n cedi oedd hi wedi awgrymu wrthi hi wisgo melyn, ac oedd just gweld y fenyw ddi hyderus, hapus, mewn melyn llachar yn siarad am heddwch a dod at eich gilydd a cryfder. O'n i, a dwi unwaith eto, dwi off y news y stuff, ond oedd hwnna'n rhywbeth nes i stopio a gwylio a cael bach o crai amdano fo, yn teimlo fel, I know it's optics, dwi'n gwybod maen nhw'n neud o, America dio, maen nhw'n neud o iddo fo edrych yn greit, ond o blydi edrych yn greit doedd. Mae gen i dalent, doedd? A doedd. Fel Cymru, ti'n gallu appreciate o bardd, ia? Ia. 100%. Cael ei lawr i gorsedd y beir, dim gorsedd, talon y beir, diolch yn fawr. Amazing. Lawr a talon. Dylen ni 100% gael fel iwsio gyd o'n pres ni, othen fel, ti'n ma, pan da ni wedi gwerthu fel IP i'r rhaglen i fel whoever. Mae eisiau ni gael bardd i sgwennu amdano ni, cos ni'n, ti'n ma...
I mean... Wel, dwi'n eitha sicr bod y beirdd yn grydu. A ti'n mynd i ddeud beirdd? Beirdd. More than one beard. Barf, di hwnna. Dwi'n edrych arnych chi'ch dau rei. Mae gen Iest, mae barf Iest yn fel just sort of standard Iest length. Mae'n gallu delio fo'i farf, mae'r gwellt yn out of control. Whereas mae Bryn, mae'n luxuriant o farf. Dwi'n edrych arno. Oh my god, mae'n teimlo fo. Ar dechrau'r lockdown. Do. O waw, mae gen ti full on ffros insir ar hyn o bryd, Bryn. Dyna fe mae'r hir mae di bod. Mae basically tyfu chahyd yma bob 4 wsos. I love it. Dwi just, mae gymaint o hynna o flew a bara mewn un flat. Just yn... Just i... Enw'r llyfr Blew a Bara. Blew a bara! A hwnna fydd enw yr rifin yma, Blew a Bara. Ne fod ti'n gyda fo YouTube channel lle ti'n sôn am manscaping a creu bara. Yeah! Just i neud y glir i pobl sy'n gwrando. Does na dim o'r blew yn y bara. O ie na, cos ti'n gwisgo fel hairnet bach fel Victoria Wood yn Dinner Ladies. Dal yn lyfio y ballad Millennial reference, guys. Dal yn lyfio ballad of Frida and Barry. Be di hwnna? Ti'n mynd i clod hwnna? Dda'n comedy of it. Oh, ia, sorry. Yeah. Ballad of... Ac yn i just mynd, ballad of Frida. Bala. What? Yeah. Mae hwnna'n wych. Mae gennau notes fan hyn amdan stuff dwi really eisiau siarad amdan. Dwi'n gwybod da ni'n mynd i symud mlaen i techie stuff. Ond allai just pwyntio allan, ers y penod diwetha, sef y penod Nadolig hefo ein Dolly Parton themed episode, dwi wedi bod ar massive Dolly Parton trip. Mae fy merch sy'n 6 oed rwan yn full on fyw ni fel wastad eisiau gwrando Dolly Parton, wastad eisiau edrych o Dolly Parton, cos fel rwy'n 6 oed mae gweld rwy'n sy'n just mor unashamedly feminine a massive mae hi just fel, mae hi mor bred a wyn da ni'n gwrando ar hi da ni wedi bod yn gwrando ar y Tennessee Mountain Home album o 1974 drosodd o throw mae on amazing. So os da chi'n teimlo fel bod eich bywyd chi ddim yn neud yn greit, dwi'n 100% yn awgrymu, sticiwch arno y Blue Smoke album 2014 sydd basically yn dod fel double album hefo greatest hits ar album 2 a wedyn cwpl o fel bangers modern Dolly ar y CD cyntaf. Guys, faint weithiau mae di neud chdi watchat Cats? Lle ci'n bloody lyfio Cats. Mae gethon ni Cats ar Blu-ray Dolig. Mae'n amazing. Mae'n just watch... Bloody Sean Conn. Ho. Mae Sean Conn ydi ffigur allan. Mae hwnna'n mynd i rhoi good awr i mam a dad i fel, I don't know, darllen, ymlacio, molchi hyd yn oed. Dau rifin nes i mwynhau o How Did This Get Made oedd Geostorm a Cats. Ti'n gwybod. A da ni di neud... Dwi'n gwybod os yna unrhyw wedi sylweddoli. Basically, dwi'n gwrando ar Flophouse a How Did This Get Made. Check allan pa ffilms ofnadwy sy'n neud bangers efo nhw a wedyn just deud, gown ni'n neud rhain am please ar y show ma. Mae hwn yn 100% rip-off. Jason Mantzoukas just yn cael breakdown just yn trio dweud be ffwc di jellicle o feddwl. So mae Dolig di bod yn dda. Dwi'n teimlo, si rwan mae y dim gin talog, gin llechen las, yn gwneud ei ffordd i fy ngweithiennau, a dwi'n really nice a chilled one. Peeked yn ôl i'r curtain wrandawyr. A so da ni am dechrau efo'r intro mewn 3, 2, 1, go. Hello. Croeso i pishin doniol a da haclediad rhif 94. Na, ti'n gwybod beidio? Pressure i trio neud show dda i bobl, a wedyn ti'n cofio bod na absolutely neb yn gwrando, so dwi'n gwybod pam o fi. Dani amdano fo. Alcohol is not a crutch, ffrindiau. Mae hwn just yn hangout pod. Da ni'n neud o'n meth y mis. It's not a ddim yn thing. A da ni'n actually, mae'r trainer i'n teetotal. So... Mae hwn yn amazing improv show. Dry January and Veganuary. No acting in this house. Veganuary.
Iestyn yna yn gwachod i pwmpen, I suppose, yn y slow cooker. It's more of a bad January. Bryn blew, wondering what that means. See, mi oedd yna fel 30 seconds lle oedd y show yn tight ac yn ddoniol ac yn oh shit, gair anghywir yna. A da ni just yn mynd off y rails. Ie, oedd yna 30 eiliad lle oedd ni ar y peak. Mae fel yr episode na o Sherlock, whose name we do not speak, rhagor, achos oedd yn very strange show, lle oedd nhw'n mynd ar stag do, ac oedd Sherlock yn mesur allan exactly faint o gwrws oedd angen iddyn nhw yfed. Oedd o'n mynd â fel, twyd y beakers gwyddoniaeth yna allan, a mesur allan exactly faint oedd angen, just i cadw'r noson ar fel peak, kind of, keep it loose, ond pan ddim yn mynd i gormod. Dwi isio jumpio fewn i... un o'r lluniau gathon ni ar yr infamous iMessage group oedd Bryn yn splatio i stats bocsio allan yn yni. Oedd o fel, boys, rwchwch beth, dwi wedi bod yn ei heddiw. Ac oedden ni just fel, Jesus Christ, Bryn, wyt ti wedi bod yn beatio fyny fel unhoused people neu rhywbeth? Beth ti'n bod yn neud? Do, dwi actually, ti'n be, dwi'n cael deud i ti, beth dwi'n... Un rheol am clwb Bara ydy, da ni'n siarad am clwb Bara. Bara. Ti di bod yn pynsio toes do, Bryn? Bara. Do, na. So ni'n lyfio gweld stats, actually, ar Apple Fitness Watch ti, o fel pynsio Bara. So mae bach yn ffynnu, so just cyn Dolig, nath ffrind i mi sôn bod hi yn mynd am gwersi, bod hi'n seinio fyny mynd am gwersi bocsio. A nes i dweud i ddi, so be, gyda i ffansi ni hynna hefyd, gaf i wybod sut beth ydi o. Gai holi, di hwn yn Zoom gwersi bocsio wan? I'll get there. So ar yr amser, o'ch ti cael cwrt allan efo pobl. So, doth hi nôl a sôn ar y grŵp WhatsApp, fuck off, bod lle hi di mynd yn neud deal arbennig lle oedd ti cael talu am sesiwn efo trainer oedd ti cael splitio fo efo met so oedd y ddain yn ei cael dysgu ar unwaith a ddyn nhw'n talu hanner y pres i gael y sesiwn so peth ydi sa'r un yn ei isio fatha mynd i fewn a bocsio efo pobl, just i siwr beth... Bryn, ti'n edrych o Eastend Bruiser efo'r barf na mae'n? Sy'n bach o... Just siwr beth sy'n bach o ratach na therapi, a just gallu, punch o pobl, punch o pethau, a just i cael yr aggression. Punch o pobl, sneaky allan fanna. Do, wel, mae'n un o ddau bobl eich. A be na'r i'r boi gweithio allan i ni oedd, be so fo'n gallu neud ydy dysgu ni sgiliau bocsio un wsos, a cael trainer arall i ni fatha cross-functional training fath o beth. So da ni'n mynd i bob wsos fath o beth. So mae di symud ymlaen o hynna, so da ni'n cael cwrt allan i treinio efo'n gilydd, a mae'r trainer yn bell yn gweiddi directions yn ni sydd fatha'n plygu'r reola ond ddim quite yn torri nhw achos wyt ti hefo dy swigan bubble fi, swigan so ddim quite yn torri'r reola ond mae'n plygu nhw mae gen nhw megaphone ochr arall yr afon mwy na lai ond y peth ydi hwnna ond i'r cross-functional training bob tro da ni di trio cwrdd efo'r coach bocsio mae yna rhywbeth wedi nad i'r sesiwn digwydd in person so da ni wedi gorfod neud e gyd dros Zoom so mae'r gwersi eraill i gyd mae'r gwersi bocsio i gyd dros Zoom so beth da ni basically neud ydy mi o ar yr iPad mae met fi ar yr iPad a dwi efo yma yn y flat a da ni just basically fatha shadow boxing a mae hwnna just yn mynd am awr so mae'n neud fatha'r drills i gyd fatha dodge, weave, punch, hook, uppercut, block. So yes, dwi'n mynd gwybod
os wyt ti'n cael flashbacks o fel Street Fighter 2 neu rhywbeth ar hyn o bryd. X, Y, Z. Na. So, be nes i wneud oedd nes i switcho on yr activity tracker ar yr watch fi, a nath o tracio'r sesiwn i gyd. A be oedd yn gret oedd, mae'r target o rhwng bod o'n hanner awr o exercise bob diwrnod, a certain number of points i chdi cael trwy'r dydd i gyd. A nath o wneud yr exercise target fi ar move target fi mewn un sesiwn. Ti just mynd i gael nap wedyn am gweddill y diwrnod, I suppose. Basically, gys i cawod a nap. Ond mae'n kind of cool, so wedi bod yn track, so bod yn neud hwnna. Plus, fyna ni fynd i fewn iddo fo, oedd y stwff Apple Fitness. So mae Apple wedi ymestyn y gwasanaeth Apple Fitness nhw i gwledydd eraill wan yn gynnwys Brydain. So maen nhw'n creu sesiynau gwahanol hydoedd yn eu studios nhw, a wedyn mae'r trainers yn dangos chdi sy'n neud, a mae'r watch wedyn yn tracio'r activity i gyd ac yn neud siŵr bod chdi'n hitio dy targets. Mae'r cyflwynwyr yn bron yn anhygol o hapus trwy'r amser. Mae o just Dyn nhw gyd yn Los Angeles trainers? Maen nhw'n neud o'n Los Angeles. Yn LA o'n nhw'n neud o, Mae'n teimlo'n very LA. Mae'r rhan fwyaf nhw dwi wedi dod ar draws yn dod o Brydain. Ia, mae'n un dwi wedi cael o Canada, mae'n un arall o Australia, a gwahanol rei o bob math o lefydd. Ond, ia, maen nhw'n just i gyd yn hynod o hapus. So'r house style ydi over-enthusiastic. Ia, ond beth sydd yn dda, di mae bob un o'n nhw'n subtitled. Mae'n rei nhw dwi wedi dod ar draws hyd yn hyn, maen nhw'n dechrau yn actually neud yn sainio. Fantastic. American Sign Language dwi'n eitha sicr, ond mae o'n sign sydd yn beth mawr dwi'n teimlo. Dwi wedi gweld un boi, mae gyn fo coes metal. Mae'n amputee. Ti'n gwybod be? Mae gweld stwff fel na yn absolutely allweddol. A dwi'n gwybod mae'n fel, unwaith at oes just optics a stuff. Na, dio ddim ddo. Mae representation yn bwys yn ydi o. Ti'n meddwl? Hwna oedd y peth oedd nhw'n deud efo Kamala Harris fel y VP oedd y ffaith oedd plant bach yn deud, waw, rhywun fatha fi sydd yn vice president fath o beth. So, dwi'n gwybod pam bod fi'n dod o hwn fewn, ond sy'n lleigs yn 6 a mae hi'n gwylio cartoon Lego Friends. Ond chi'n cofio cwpl o flynyddoedd yn ôl, doedd Lego Friends allan ac oedd pawb fel, oh my god, trachan nhw'n gender o Lego. God, maen nhw wedi gwneud Lego ma, fel just i merched. Oh, Jesus Christ. So, oedd loads o bobl fel off on one am Lego Friends. Fast forward, mae Lego Friends yn super positive. Mae sets nhw i gyd yn super diverse, really ddiddorol, really llawn egni. A mae gen nhw animation. Mae'r gael yn Netflix i fi, a dwi'n mynd arfer licio gwachio Netflix. Mae'r stuff sydd arno fo yn really positive. Mae Barbie, hyd yn oed, mae'r Barbie... Dwi'n mynd cofio, os o'n i wedi siarad ar hwn amdano fo, o'n i sicr o'n i wedi gyrru fo rhwng gwaith, achos dros galar, dros bywyd George Floyd, George Floyd, dwi'n wir yn gobeithio, sorry, dwi'n tair drink fewn. Nathon nhw fideoblog o Barbie a'i ffrind gorau Nikki sydd yn ddi yn siarad amdan sut pan bydden nhw'n neud fel leafleting campaign ar gyfer rhywbeth oedd Barbie, oedd y police ddim di haslo Barbie o gwbl, ond oedd heddlu di bod yn haslo i ffrind gorau hi Nikki. Mon amazing. Yes, na i trigger y link i ti roed yn y show notes. A mae Lego Friends yn neud hynna. Mae Lego Friends yn neud fel, basically, maen nhw di neud Hamilton parody. A mae chwaer fawr hogan blond yna yn canu can, a dwi'n mynd i canu fel, cos, fuck it, mae'n mynd, Mrs President, that's my name. Nice. A wedyn mae Andrea, sef yr unig hogan ddi, mae yna hogan
Asian, American, a mae yna hogan Latina yn cryw'r Lego Friends, a mae Andrea, yr hogan ddi, mae hi gymaint o fan o'r musical ma a'r hogan sy'n canu fo, a mae hi yna jyst yn canu Mrs President, That's My Name, ac o'n i just fel, oh my god, Andrea, mae hwn yn amazing, mae hwn yn Lego Friends. Hwn oedd y peth efo Lego, oedd yr syniad greiddiol ydi bod oedd o just i blant, achos toi ydi o, a di tod, os ti'n iwsio genitals i weithio fo, then it's not a toy for children. Okay. So just gad i'r toy fod yn doi. A dyna oedd y holl peth Lego, a fel ti'n dweud, Eth pawb off yn nhw'n Lego Friends. Mae'n Lego Friends. Mae'r sets yn lyflu. Ond Mae'n hogi ni chwarae fo. Ti'n mynd i feddwl? Wel, ydy'r peth, o'r haid iddyn nhw'n rhywbeth i... Chos peth oedd... Dwi'n meddwl sicr pan bod ni'n fach, oedd y Lego bresant i hogyn, a do'n am reswm iddo fo, ond dyna bod pobl yn rhoi iddo fo, oedd y Gerard cael dollars, oedd yr hogyn cael Legos. Neu Mechanos, neu bynnag. A peth oedd, dwi'n meddwl i ryw redd oedd Lego dweud, ti'n be, da ni angen yn rhywbeth i drio cwffio fo nôl, a obviously Lego Friends, ond peth ydy, maen nhw wedi creu hwnna wan, so mae gen nhw'r platform gallu deud rhywbeth defnyddiol sydd yn gallu cyrra'r plant. Dwi'n mor sori. Dwi'n newydd fod yn Iestyn allan o... Mae gennau cool box yn ystafell erbyn hyn, a mae ia... Fair play. Rhew i bawb yn y gogledd. Mae di digwydd, Iest. Mae di digwydd. Dwi di stopio deud rhew. Ti di gwario gormod amser i'r de o Aberystwyth. Dwi'n credu bod Ice Cube wedi cwmpo fewn i burger slipper mab fi. Fydd o'n sych ebyn y bora, fydd o'n iawn. Sorry, Bryn. Ond i fynd yn ôl i stwff Apple Fitness, mi o'n actually bod yn reit dynyddiol i fi, chys dwi'n basically pen yn un a dwi'n mynd yn nuts. So, mae'r ffaith bod fi'n gallu gweithio allan efo rhywbeth ar y teledu. So, trwy beidio, fel subscription ydi o, ie? Ie. So, mae'n mynd trwy'r teledu, cysylltu i'r watch, so ti'n cadarnhau na ti ydi ar y watch, a mae'n cychwyn y sesiwn, a mae'n dangos y stats fel ti'n mynd trwyddo fo i gyd. A mae gen ti gwahanol bethau fatha yoga, high intensity i interval training, core training, bob math o bethau gwahanol, mae'n i gyd yna. A maen nhw wedi ehangu fo yn yr wsos dwytha, bod ti fatha walk exercise, so bod ti fatha mynd a walk, a mae'n fatha mini audiobook, ti'n gallu gryndo tra ti'n mynd a walk, a fatha rhyw traethawd am rhywun diddorol neu gan rhywun diddorol, a maen nhw just yn siarad o holl thing, a mae'n just load ono fo'n stwff ti'n gallu. Dwi'n bach yn ddim yn siŵr, chys mae un o'n nhw, rhaid o'n nhw ti'n gorfod cael fatha dumbbells a balli, a'r amlwg sgyn i ddim hynna, ond maen nhw'n deud i ti yn cychwyn be di'r offer ti angen, so ti'n gallu dewis pa ryn ti'n chwilio amdan. Mae yna opsiynau. Y peth da dwi wedi weld amdano fo, ond bod rheswm dwi efo fo ydi oherwydd mae beth ydyn nhw'r Apple One subscription plan mae gen nhw, ie? A mae o'n gweithio allan yn rhatach i fi dalu am hwnnw na y peth o'n i'n dalu amdan ar wahân, a rwan faint ydi Apple One ta? Dwi'n cofio, 25 quid y mis. So, o'n i'n talu am Apple Music i'r teulu oedd yn 15 quid y mis, o'n i'n talu iCloud Storage i'r teulu oedd yn 7 bint y mis. So dwi fyny 22 quid yn barod o fyna. Be arall o'n i'n dalu amdan? Mae'n eipyn ohonyn nhw does. Do'n i ddim yn talu am news. Apple TV? Ie, mi oedd Apple TV yn mynd i ddod i fewn iddo fo. Mae hwnna'n ddim ar y funud. Mae hwnna'n ffeifar, ie? A wedyn yn ti news sydd yn tenar. Sut bod news yn drytach na teli te? Ffuck, dwi'n po. Dyna ffaint mae'r papur yn newydd isio. Amdano fo, ia. Ie, fydrw'n cofio bob dim ti'n cael fo, ond nes i weithio fallan ac oedd o'n rhatach o ryw couple of quid, just talu am y pecyn na talu am bob dim ar wahan, so dwi'n cael Fitness Plus yn efo. Tas y ti ddim yn cael Apple One, byswn ni'n hollol surprised, Iestyn. Mae yn dy waed di erbyn hyn. Ond, ti'n bod,
be dwi wedi ffindio'n dda amdano fo, fod dwi wedi trio lot o'r rei wahanol allan. Yr un gorau o'n i wedi ffindio ar hyd yr amser, a di mynd yn ôl ato fo hyd, oedd yr un Nike NTC, Nike Training Club, ond fod maen nhw'n gwneud Nike Run Club hefyd. Ond mae Nike Training Club yn un da, lle maen nhw'n yn yr un modd, ond ti'n gorau airplay o fo i'r TV, a mae'r app yn gweithio ar the watch hefyd, yn cadw track o bethau, ond dydy o ddim yn progressive instructional thing, mae jyst yn clips o fideos o sut i wneud yr workouts, so dydy o'n motivational i gael chdi, come on, tywod, a gael chdi wneud o. Ti'n siarad Peloton style? Ie, yn yr un style yna, a wedyn yr un arall nes i drio oedd Center gan Chris Hemsworth, a mae hwnnw yn wahanol eto. Dwi'n just yn llunio Chris Hemsworth efo dop-off yn mynd gweithio'ch yn galed drwch fel un. Byddwch yn galed edrych yn y drych. Psychological diw'n da! Mae hwnnw wahanol oherwydd mae o'n dod a mindfulness i fewn iddo fo, mae'n dod a recipes i fewn iddo fo, a lot o... Mwy o lifestyle fath o beth. Yndi. Gwp i ddynion, ia? Wel, mae na trainers merchaid yn efo hefyd. A mae lot... A mae nhw gyd yn edrych fath o Chris Hemsworth. Merched hefyd. Does na ddim Chris Hemsworth balls scented candles yn efo. So... That's it! Damn iei. So nhw efo enwau fel Norwegian Fjord y peth. Neu Australian Outback. Do you want to sniff my Outback? Okay. Ond oedd gyda oherwydd fi fod yn fi, ac os... Oh yeah, now I get it. It's a bit strong down under. Oh. Honna di. Exclusive. Honna di. Oh, di arno. Bryn, big comedy point. Da ni awr mewn yma hi. Da ni really mynd wan. Here we go. Da chi'n gwybod fi, dydw i ddim yn fitnessi person yn amlwg. Ond dwi eisiau rhoi shout-out mega proud, sbiach yn y fi, proud Graigi, i fy ngŵr Aled, oedd wedi cychwyn ar Couch to 5k, dwi'n credu fel mis Tachwedd neu rhywbeth, like couple of fisoedd yn ôl, fydd yn cywiro fi wan, a wedi mynd o ddim rhedeg o gwbl. So boi fel, oedd chwarae sbonken a stuff, ond ddim really, ti'n ma, efo gwaith, plant a stuff, just ddim at lockdown, obviously. Mae newydd rhedeg 10k ddoi. Hey! Wow. I mean... Da iawn. O'n i bron o crio pan nath o gyrru text fi'n mynd, done. Gwni fel, ond mae hwnna just hefo training apps, efo like Map My Runs a pethau, ti'n ma? Yeah. Basic iawn. Yr un dwi'n defnyddio, achos dwi ddim ar lefel unrhyw beth training na ddim byd fel na, ond dwi'n iwsio, dwi wedi dweud o blaen down dog, really simple yoga, a mae di dod yn just arfer, just deffro bob bore mynd, dwi just mynd i symud hwnna, achos dwi ddim yn symud, dwi ddim yn gadael y tŷ, dwi ddim yn rhedeg, dwi mynd yn beicio fan, beicio fel un o delights mwyaf fy mywyd i, ond heb unrhyw le beicio mae'n brifo, ti just yn mynd ar y beic, a ti just teimlo fel, the point. Hwna di'r fatha tre ffidio fo beth sy'n gweithio o fewn y routine, I guess, fatha ti'n... Dwi'n lyfio'r ffaith bod Bryn, ti rwan yn powndio'r toes a ti'n bocsio. Reit, sorry, na, so hynna y peth ffynnu, so mae'r activity sensor ar hwn, so mae o fatha'n atgoffa chdi pan ti heb di switcho fo on i neud workout. Okay. Pan ti cerdded digon sydyn, it looks like you're out for a walk, chos mae di gweithio allan, ti di symud o fama i fama mewn 10 munud, a ti allan y tŷ, oh my god. It's not a casual stroll. Yeah. So, mae di chdi, it looks like you're out for a walk. O'n i just yn gweithio'r toes, dwrnod o blaen, a nath o dweud, it looks like you're working out on an elliptical machine. Yeah. Do you want to record the workout? Pam lai, hit those calves. We did. A to be nes i neud wedyn, nes i actually chwilio trwy y rester o activities i weld os oedd
baking yn part ono fo. I fod fatha kneading bread. Mae'n really gweithio fel body strength ti'r hwnna. Di bynnu sy'n fath o toes i gweithio ar ydy sicr, mae rein nhw reit stiff, so ti'n really angen rhaid pwysau. A ti sôn, efo rein nhw ti'n neud am fath rhyw chwarter awr. Come on, Chris Hemsworth, work that into your meditation. Mae hwnna'n... Chwarter awr, de. Dyna pam gynnau'r peiriant mixio i wneud ar dos mwy stiff. No way, Bryn, cyn bo hir, ar ôl bocsio na, fy'n ffain. Sôn am bocsio da. Dwi'n yn gwybod, dydy'n amlwg dydy'r gynulleidfa methu gweld, ond tyn ôl fi, mae na lun o ddyn. Dyn o'r enw Turkish. White Turkish? Un ffrind. Oh, right, okay. Jason Statham. A.k.a. Turkish. O'r ffilm Snatch. That's pinnacle of British cinema. Dwi'n dall bedio o'n hagad. Mae gen ni noson gyda'r Stath yn dod i chi. Mewn ychydig funudau. Felly, cerwch yn o drink. Get yourself sorted out. Sort out where your accent is coming from. A dewch chi wylio y Meg. Hefo griw yr haglediad. Cyn bo hir. We have a serious problem. What's up? I don't dime anymore. You gotta tell me a problem. And I'll say no. You're gonna offer me money. I'll still say no. You're gonna appeal to my better nature. And I'm gonna say no. Because I don't have one. So I say, why don't we sit down, we'll enjoy a couple of beers, and then we can get you on your way. Jonas, this happened this morning. Laurie, I have a contact. Oh, it's huge. It's crushing me. There's someone down here. They may have encountered the same species you did down there. It's a shark. It's a megalodon. Excuse me? I said. A megalodon. A living fossil. Thought to have been extinct over 2 million years. Wrong. A lot of people are gonna die if we don't find it and kill it. She's coming. Of course you'd think it's a she. It's a great day to go fishing. He's kidding. Right? You saying we opened up a superhighway for giant sharks? No, just a Meg. I'm gonna make this thing bleed. Rescue diver Jonas Taylor attempts to save the crew of a damaged nuclear submarine when he sees the hull being rammed by an unidentified creature. Stop, Iestyn. Like being rammed by an unidentified creature. Nath hynna ddigwydd I fi nos Wener. Iestyn, mae absolutely 100%. Okay, go on Iestyn, intro. Gyda'r intro. Oh. Mynd I ddeud I di? Mynd intro wan. Mae'n siarad wedi rhoi give up ar yr intro achos mae Iestyn wedi gwneud un llawer mwy doniol. Ffachanol. I'll edit it. Keep going. So, croeso I ein cyflwyniad ni ar The Meg 2019, ffilm gan John Turtletaube. That's right, John Turtletaube. 18, Oh, gytid, 2018. Ie, croeso nôl, boys, da chi di dod drosodd, da chi di gwrando ar pob peth gan y Meg I gynnig I chi. That's right, da chi'n gwybod mwy o'r stori na ni. Megalodon, Megalodonadon, Megalostaith, Megalogwych. Mae'r ffilm yma wedi gwneud $500 billion. Cash. So, fel sonion ni'r cychwyn y sioe, mae
Bryn wedi cael o'r diwedd dewis ffilm di ddim. Bryn, so ti'n hoffi mynd â ni trwy dy resymeg a dy gariad tuag at y meg? Just, I mean, y peth ydi, ydy'r nodyn mwyaf dwi'n eisiau sgwennu oedd, mae mor fucking dope. A Mae'n dwi'n beth i quite rhaid y mis ar lle di'r sweet spot, ond pa gen ti ffilm really, really top, mae gen ti, mae'n fatha sweet spot lle mae'r cymeriadau y gorfod cymeryd y peth o ddifri, ond ti methu mynd yr un difrifol efo fo, mae haid i ti cael fatha moments bach o fatha ysgamder yn y stori just i wneud o'n bearable. So fatha Godzilla am un peth, mae Godzilla'n stupid o ffilm, right? Pa un wan, yr un 1998? Na, yr un mwy diweddar. Mwy diweddar, So, mae'r 98 yn really stupid. Mae gen ti yr anghenfil anferthol ma sydd just yn stompio'r bob peth. Mae'n stupid o syniad a mae gen ti a dweud let them fight fath o beth. A mae'n just yn hollol stupid. Ond y peth ydy, mae nhw wedi mynd fewn i'r melodrama ond fo, lle ddim really just chwarae fyny i'r ffaith bod o just yn fucking stupid. Mae'r ffilm yma just yn mynd i fewn i'r ffaith bod o'n stupid. Nes i sgwennu lawr. Mae'n gwybod beth mae'n dall bedio. So nes i sgwennu lawr, dwi'n methu penderfynu os bod o yn Sharknado with a budget, neu yn stupid Jaws. Mae rŵl a rwng y ddau na, dwi'n meddwl. Dwi 100% mynd i pwyntio allan. Mae'n nes i wneud hyn ar yr chat. Ar ôl i fi orffen Gwyledd y Meg, oedd yr ffilms oedd Amazon yn awgrymu fi. Yn ffilms along the line of Sharknado. Ond oedd nhw rhywbeth along the lines of Megalodon versus Tyrannosaurus a Crocs versus Octopuses neu rhywbeth. Oedd yr un fel Crocs versus Octopuses yn edrych yn amazing. Ac oedd yna llwyth ohonyn nhw. Yr un studio oedd yn neud nhw. There's no chance bod nhw'n mynd i fod yn $500 million blockbusters fel hyn. Mae hon di wneud cash. So mae hon o bosib the biggest performer o'r holl ffilms di ddim da ni di wneud. Wel, ydy, siwr o fod. Dylse fod Valerian di bod yn $500 million ond yna just y fi di honno. So mae gen ti, mae'r cyfarwyddwr di wneud clasuron. John Turtletaub. Yeah. That's right. Turtles. National Treasure 1 and 2. Hwna'n neud sense. National Treasure 1 and 2. A hefyd, Cool Runnings. Oedd y cyfarwyddwr ar gyfer a maen nhw yn just a maen nhw wedi selio ar cyfres o lyfrau o'r Meg, A Novel of Deep Terror gan boi nhw Steve Alton. Wante, dwi'n yn gwybod faint o bobl sydd dal ar Twitter a wedi gweld, nes i tweetio yr Honest Film trailer ar gyfer hwn, ac oedden nhw'n pwyntio allan bod nhw'n rhywbeth fel 7 llyfr The Meg. Maen nhw'n hollol bonkers. Mae'r ffilm wedi cael ei ariannu allan o China sy'n esbonio lot amdan lle yr actorion sydd ynddo fo a lle mae'r ti'n mwy, mae'n rhai co-pros sydd yn edrych yn very pandering a very, god, The Wall. Wel, a gen ti'r un arall oedd Black Hat. Oedd hwnna'n co-pro? Oedd mi oedd. So mae gen ti Statham, Lee Bing Bing, Rainn Wilson a Ruby Rose, fatha'r title named actors. Hefyd, mae yna rwy'n sydd wedi bod mewn un o'n ffilms da ni newydd wneud. Mae yna rwy'n o Avatar The Last Airbender. Nes i just say Endbender. Okay, Last Airbender. Right. Cliff Curtis. Right. Yn cofio Cliff Curtis? Actor. What an actor. Cefnir Mawri. Mae oedd o yn brenin yr Fire Kingdom. Last Airbender. A hefyd o gyd ti'r boi oedd yn hero o Heroes. O Heroes. Masioka. Hero.
bechod, diolch yn cael lot i wneud yn hon. Mae'n cael bod yn stuck mewn... Na, mae'n cael bod yn bach o fel tech bro, dick. Hero. A wedyn bod bach o hero fel... Mae'n oce, gadwch i'r meg lladd fi, mae'n ffain. So... Si eisiau gwneud fatha basic plot synopsis? Bryn? Mae gen i plot synopsis o fy mlaen. Ond dwi'n hapus, achos dwi'n hollol ymwybodol bod fi'n cymryd drosodd o'n the old plot synopsis. Os wyt ti eisiau mynd drawn y plot synopsis, yes, da fi neidio fewn gyda quips. Y fras, mae Statham yn underwater rescue specialist yn dechrau'r ffilm yn trio achub pobl oddi wrth yr nuclear submarine ma, ac mae'n darganfod bod yna rhywbeth yn taro ar ochr y sub ac ar fi'n chwthu bob dim i fyny. Mae'n dewis cael hatch ac diang cyn i'r ddau dwytha o'i griw o ddod i fyny fewn i'r submarine yma, a mae'n cael ei feio am redag i ffwr bod o'n ofn. 5 years later, mae yna grŵp o scientists wedi darganfod dydy gwylod y Mariana Trench ddim y gwylod. Mae yna rhywbeth o dan y gwylod. Wante, mae hwn yn atgoffa fi o Blue Planet, lle maen nhw'n dangos mae yna fel layer o fel dŵr hall sydd lot mwy hall, a wedyn mae yna fel yn adroedd. Wel, chi yno, oedd yn adroedd yn mynd yn stuck yn y fog, oedd nhw'n mynd bach yn nuts pan oedd nhw'n mynd trwy. Anyway, hwnna. So nath bygio fi yn y dechrau, achos nhw'n sôn bod yr station ma fatha mae'n gyd cael dechrau'r station ar Mana One, lle mae'r Rainn Wilson wedi billionaire sydd wedi gwario 1.3 billion ar adeiladu'r station yma. Ddim quite yn dall be mae'n di talu amdan, sydd hefyd bach yn weird. Mae'n oce, mae'n dda ar gyfer y plot. Mae'n dda ar gyfer y plot. So, mae nhw gyrru'r submarine ma efo 3 person yno fo at gwylod y Mariana Trench, a wedi mynd trwy'r gwylod, mewn i'r gwylod. Mariana Trench, diolch di. Well, na, Mariana Trench, maen nhw'n deud... Na, maen nhw'n deud, you thought that the Mariana Trench was the deepest part of the ocean, but we found here... So ito nhw, ito nhw bod nhw'n teimlo bod nhw... A hyn di'r penod bygio fi, chos nes i edrych o fyny. So, mae'r Mariana Trench actually rhywbeth fatha 2,000 o filltirodd o rwyd China, dim 200 o filltirodd. Lle nhw'n deud oedd y station ma. Posibilrwydd cryf bod y ddau ohonych chi'n iawn. Posib, ond mae o'n yr ardal cywir, ond mewn bellach na maen nhw'n deud. Mae hynna'n ffain. Oherwydd Maen nhw'n mynd i Thailand i nôl... So, mae'na rhywbeth, mae'na rhywbeth, quote, rhywbeth, yn amharu ar y submarine ma, mae o'n crasio ar gwylod, a so mae'n gorau mynd wedyn o China... Bach o needs of the many, needs of the few situation yn digwydd yna. So mae'n gorau mynd wedyn o China i Thailand i nôl Jason Statham. Sydd i mwyn a lai gwario'r 5 mlynedd dwytha yn chwil gaib. So dyma'r bit lle maen nhw'n trio neud o troi fewn i Skyfall. Lle maen nhw just fel, Skyfall yw'r Bond ffilm lle mae o just yn chillaxio ar y traeth. Maen nhw fel, ti dal yn awesome, ond ti'n pissed drwy'r amser. Ac oedd y ffilm Chris Hemsworth yr un peth o fyd yr un diweddar Netflix, Extraction, lle mae'n pissed ac there's one last job for you to take to get these people. Please. Ac wrth gwrs, No, yes, go on. Dwi'n mynd i gwachod Extraction. Ond mae'n pissed, ond mae'n gynnu fo job iddo fo i gael pobl ma sydd wedi cael ei herwgipio, cael nhw allan, no questions asked, just cael fewn yna, cael y boi allan, that's it, kill on sight. Ac wrth gwrs, mae o wedi bod yn fuckhead ac yn alcoholic ers blynyddoedd, ond wrth gwrs, mae just yn sobri fyny fel eiliad ac i fewn a fo, de. Cos ti'n amazing. Ydy hwnna'n rhyw fath o Chunky Thor scenario hefyd? Mae o yn amazing o ffilm. Mae rhaid deud, de, nes i wir mwynhau o. Ond ti'n bod, fatha hwn, lle ti'n mynd i gael, dwi'n gwybod be dwi'n mynd i gael o fo yma. Dwi'n gwybod be di o, a ti'n gwylio fo, a mae'r action sequences yn Extraction
yn tu hwnt fan draw o bonkers. So ti'n gael nhw'n extra action? Maen nhw'n extra action. Yndi. Tu hwnt. Beth fi'n licio yn y moment yna, o Sioned yn oedd disgwyl fatha, dwi'n cael mateb, mae Iestyn mynd, o dyna beth ti'n trio, rai o'r cedd, dwi'n daeth ti'n newid. Liciwn i Bryn, jyst dod o ti nôl i, so mae Rainn Wilson yn cyrraedd y man a wen, dwi'n yn gwybod beth wedi gwrdd 1 point, whatever Bill yna. Very awkward, Rainn Wilson yn trio siarad Chinese situation. Mae o bach fel, kind of, jo ddim hyd yn oed cystal o Wayne's World 2, Wayne's World. Mae'n dweud fatha yw geiriau random a mae'r ferch yn edrych ar ei thad i dweud the fuck a mae'r kid bach wedyn yn sort of edrych ar Rainn Wilson yn dweud nath hi dweud bo hi'n licio dy het di a gwenu yn ddel mae'n gwyd so mae'r staff ar y man a wen maen nhw'n trio wneud nhw fel kind of fun crew hyn di'r fun crew dych chi'n mynd i trio loads amser maen nhw'n quippy maen nhw'n fun mae Ruby Rose ydy'r genius ydy'r mechanical genius sydd wedi adeiladu'r subs i gyd a mae hi'n really dwi ddim yn licio siarad am edrychiad menywod, ond fel actores, mae Ruby Rose yn edrych fel dyle hi fod yn cymeriad yn Cyberpunk 2077, neu'n edrych fel dyle hi full on fod, mae hi'n CGI, mae hi'n person CGI. Oedd hi'n glitcho bob munud. Stymach. A wedyn mae gyd ti, Gai fflagio fyny, we go for insertion. Wel, so mae nhw'n mynd i nôl Statham, a mae'n mynd, I don't dive anymore. Fatha fe. A wedyn maen nhw'n dweud, wedyn, a fatha, ond dy ex-raig didio. A mae'n mynd, fine. A maen nhw'n mynd yn ôl. Hefyd, gai fflagio, mae'r llinell, nes i ddod o hwn fyny tra'n gwylio hwn hefaled. Be with mi ar hwn? Ydych chi'n gwybod bod Jason Statham yn arfer bod yn Commonwealth diver? O'n i di darllen un ar y stats. So mae o rwan yn dweud, I don't dive anymore. Sy'n hefyd yn wir am Jason Statham. A da chi'n edrych ar ei daifio fo yn y ffilm yma. Mae o'n gartrefol iawn yn neidio fewn i'r dŵr. Be oedd yn ffynnu hefyd ydy mae'r doctor yr man o one ydy'r doctor oedd ar y daif lle oedd nhw'n recrio bod Statham supposedly chickenio allan ond oedd na rhywbeth yn ymosod ar he's a loose cannon a dyn tra mae wedi mynd off i nôl Statham mae'r cymeriad Lee Bing Bing wedi penderfynu no, I'm gonna go rescue them mae hi'n neidio fewn i'r submarine ma i deifio lawr so ar y submarine ar gwylod yr quote Mariana Trench possibly mae hero o heroes comic book guy o'r Simpsons a cyn-wraig The Staith a maen nhw gyd yn stuck a mae yna rhywbeth wedi bod yn waldio nhw be dwi'n lyfio di yn y bit yma mae hi'n gadael mae nhw'n glanio mae'r doctor yn checio allan Statham a roed he's clean bill of health iddo fo bod o'n bod yn yfad am 5 blynedd a mae'r ond chwarter awr wedi bod ers iddi hi gadael y station ond chwarter awr maen nhw wedi gallu mynd i Thailand yn ôl hofrennydd nhw oedd yn Airwolf efo'r jetpack amazing na de turbo boost Chinese technology ond so mae cymeriad Lee Bing Bing yn mynd i fiewn mae rhyw squid mawr yn gafel arno fo ar ei submarine hi wedyn mae'r Meg Ex Machina yn lladd y squid cyn i'r squid gallu lladd i chymeriad hi a wedyn mae Statham yn dod i fawr a dweud it's a megalodon rwan ta can I just holly so mae Stath wedi cyrraedd right lle ydych chi'n meddwl oedd cymeriad Stath yn dod o lle mae'r ac yna Wel, ni di cymryd reit o'r cychwyn a Prydeinig, oedd o? Nes i methu fo o gwbl, ti'n fo? Bob hyn a hyn, oedd o'n slipio i, the west side of Los Angeles. A wedyn oedd hi'n slipio nôl y llinell greit pan mae hogan bach yn ffigro allan bod Jason Statham yn mynd i fynd yn y submarine o'r enw Captain Bubbles. Cos mae'r hogan bach yn licio hangio allan yn y submarine
A mae hwn yn adlewyrchiad, neu'n adlais o'r olygfa, da ni wastad yn licio Geostorm, lle mae Gerard Butler yn dweud, I promise I'll never die. Lle mae Steve fel, I promise I'll get your mum. Yeah. Don't worry, she's perfectly fine. She's a main character. I didn't mean I was going to rescue her. Mae rhywbeth along the lines of... Hold on. Oh, mae yna screwdriver... Oh, dwi'n newydd gweld nodyn. There's a screwdriver to the gut yn hwn. Yeah. Gwyn i fel, whoa. So, gyda i neges amdan Captain Bubbles ydi enw y submarine. Yeah. Ond, obviously, sy'n neb dal yn credu the Staith. Sy'n neb yn credu the Staith achos he was obviously sea-mad. O'n bonkers. Yeah. Sorry, Bryn, lle ydyn ni wedi cyrraedd erbyn hyn? Wel, mae'n cyrraedd, mae o'n dynyddio flares i distractio'r Meg, so mae Lee Bing Bing yn gallu dianc. Mae o'n wedyn yn attachio i'r sub, cael ei cynraigo ar yr comic book guy allan. Mae hero o heroes yn cael a hatch, chwthu'r thing yn gyrru nhw i fyny, a mae'r Meg yn cymeryd yr hero allan, mae'r whole thing yn chwthu fyny, a maen nhw'n dianc, o beth nhw heb di sylweddoli ydy... O ie, ond hold on, dim ond Ruby Rose sy'n ffigro hwnna allan wedyn. Wel ie, mae'r ffrwydriad wedi creu jet o dŵr cynnas yn mynd o'r lle mae'r Meg yn byw i fiewn i'r môr mawr. A mae'r Meg di gallu dianc. A mae'r Meg yn ymosod ar y whales sydd o gwmpas y station yma. Be ni licio oedd, fatha... munud pan dechrau'r ffilm, mae Rainn Wilson yn cyrraedd a maen nhw'n agor yr hatch a mae o'n yr O-level ma yn y station ma, a be gyn ti di fatha just pysgod yn bob man, mae gen ti manta rays, mae gen ti whales a bob Blue Planet-tastic. Mae Blue Planet-tastic, a ti sort of dweud fysa na ddim gymaint o dim y barrier reef, dim y barrier reef, mae o rola just off the coast o China, fydd am gymaint o hyn o bysgod o gwmpas. A maen nhw'n dweud, did you have them on cue? A be maen nhw'n dweud ydi, we used whale songs. Sydd fatha rhyw Chekhov's gun level o bullshit. Just yn y dechrau, cos that's something that's going to come in useful later. A wedyn, mae'r shark ma di dianc, mae'r kid bach yn mynd o gwmpas, tra mae'r oedolion yn trafod. Unwaith eto, genius plentyn bach. O ia, mae hi jyst i cerdded o gwmpas, efo rhyw gizmo mae hi chwarae fo. Oedd hwnna gymaint o Iestyn thing. Orbyd, ia. Right, so mae hi'n stopio, mae'n stopio mewn fatha rhyw cinematically perfect Mae fel sŵm o'r mon. A dyn, beth ti'n gweld ydi... Oedd eitha scary. Just fatha rhyw wynab llwyd ma just yn ymddangos tu ôl iddi hi. Yr shark ma. Mae hi'n troi rownd ac yn mynd fatha, oh fuck. A'r pen nesaf ti'n clod i crunch mawr ma. A mae'n cytio pob arall ydi, the fuck was that? Mae nhw'n redag a beth ti'n gweld ydi y kid bach fatha di shitio i hyn. A... Literal, na. Danad ar ffilm Bryn. Danad ar ochr y station lle mae'r Meg di trwy cymryd bait allan o'r... Wedyn mae'r whale o cynt yn fatha tapio ar y thing yn mynd, fuck, help me. A wedyn mae'r Meg yn dod ac yn just yn brathu trwy hannar y fucking whale ma, dau ac yn just yn nofio i ffwr. Mae nhw'n ffigur allan sut mae'r Meg ma di dianc o the abyss. A wedyn, all of a sudden, mae nhw'n cael fath rhyw tree alert bod na fath rhyw distress beacons o rhyw llonga pysgota ma i mae bell i ffwr. Cos mae'r llongau gyd ydi sensio, neu fel mae'r Meg yn stuck yn nets nhw neu rhywbeth. Na, be oedd hwnna? Dwi'n gwybod be oedd nhw di fatha... Wedyn, am ryw reswm, mae'r gwyddonwyr o'r station ma yn cael i gyd yn cael mewn i'r cwch ac yn hwylio allan i'r distress beacons ma. Maen nhw'n gwybod bod yna murderous prehistoric shark sydd rhywun size a
double-decker bus on the loose, a maen nhw'n penderfynu, ni di'r pobl I sortio hyn I gyd allan. Mae na concerted syniad o peidio deud y llywodraeth. Ia, so maen nhw'n cyrraedd, maen nhw yn ffindio allan bod yr Meg basically wedi evenio the score. Chos oedd y llong ma wedi dal sharks a di torri'r fins off. Ia, maen nhw shark poachers. So, maen nhw wedyn mae'r Meg yn circlo. A wedyn maen nhw'n tagio'r Meg, wedyn mae Statham, chos mae Statham di mynd I fewn i'r dŵr. Mae'r sequence tagio'r Meg yn cool iawn. Dyna lle mae Statham neud un o'i signature dives o. O, dei celwydd pan oedd yn deud, like, don't dive anymore. Cos oedd o'n. A wedyn mae Lee, y cfered hi mynd I fewn i'r tank wedyn I seithi fo efo'r poison ma. A mae Ruby Rose yn cymeriad hi'n dweud, mae'r tank ma'n indestructible. O be nath o ddim deud ydy, mae'r tank igon bach fe dith y Meg llyncu fo. Mae yna rhyw sequence o nonsense yn digwydd sydd yn wych. Ac yn diwedd mae'r Meg yn marw. Mae nhw'n holio'r Meg o bod. Pwynt pwysig I gofio, mae yna dal rhywbeth oedd 40 munud I fynd yn y ffilm ma. Mwy. Honest. So maen nhw'n holio corpse yr Meg ma fyny ar y llong. Mae o fath ar bit yn Jaws, lle maen nhw'n meddwl maen nhw wedi llad y shark o maen trech yn nhw heb di. Chos mae un o'r cymeriadau yn y dŵr, mae wedi colli fet gorau fo, a mae nhw'n just yn cael bach o laff yn y dŵr. Comic book guy. Fod na lwyth o sharks eraill newydd fod yn y dŵr. A beth sy'n digwydd oedd ar eiliad yna, mae yna Meg arall just yn neidio'n clir allan o'r dŵr. So, cymeryd bait allan o'r Meg arall, glanio ar y llong, a wedyn rolio off, a mae'r llong yn ffain, a mae o'n tipio drosodd ac yn dechrau syddo. Nes I really enjoyo'r darn yna, am fod, o'n I fatha, o'n I di switch off. Oherwydd oedd o type o ffilm lle just switch off, let it wash over you ffilm ac o'n I ddim yn disgwyl yr ail Meg o'n I wedi cymryd sylw faint amser oedd ddim mynd heibio a ti mo diwedd y ffilm mi nes I jecio ar ddiwedd yr achub y bobl o'r gwylod y môr fatha faint amser ddim mynd heibio am fod o'n I meddwl na dyna lle fysa'r ffilm I gyd o gwmpas fyna hwnna di'r prolog i'r ffilm so oedd o'n surprise I fi gweld mae yna'n ddau briliant here we go so mae shenanigans y digwydd mae un o ddau'r cymeriadau cael llawn cael bita gen y Meg be dwi'n lyfio am y Meg ma di mae hwn seis fel dwi'n dweud seis double-decker bus a mae o symud o gwmpas ar hollol ddistaw heb creu unrhyw fath o don ar y gwynab tan mae'r ffin ma'n dod I fyny does a ddim math o newid gwasg sa byd yn dangos bod o yna tan bod I rhy hwyr mae'r thing mae'n gallu neud jump scares a mae o seis bus. Wel, Bryn, onid yw hwnna yn rhyw fath o metafor amdano ein bywyd ni rwan? Wel, sicr. Ond, so maen nhw'n goroesi hwn rhywsut. Mae'n cael yn ôl i'r station. Mae Rainn Wilson yn dweud, wel, nes I dod yma I ddathlu efo chi, ond dwan a dwi di ffonio yr llywodraeth yn China a maen nhw am gyrru pobl I delio fe hyn. Da ni'n di siarad amdan dad Lee Bing Bing. Mae o'n marw. Mae o fel yr gwyddonydd oedd yn really dofn. A mae o'n fel... boss yr lle, Mae o'n bach o silver fox. Ti'n gwybod bod Chinese box office yn mynd I licio fo lot. Big star. A wedyn mae o'n cael fel proper fel Chinese dad kind of moment lle mae o'n deud wrth Lee Bing Bing dwi'n mor sori mae'r shark ma di hanner bita fi o'n i'n really galed yn y ti o'n I just isio ti lwyddo ond shock of shocks mae Rainn Wilson wedi bod yn deud clwydda di o heb di ffonio yr authorities wedi billionaires
mae o di penderfynu am resyma dos a neb yn gallu dallt i trio delio efo'r problem i hun. So, oedd ddim isio lot o lawsuits. Lawsuits, ie. Ie. Chys mae'n mynd ar ôl y fucking thing ben i hun ddim yn mynd i creu lawsuits. A beth dwi'n licio hefyd ydy, am ryw reswm, mynd o'n talu yr boys military ma, y mercenaries ma, i fynd ar ôl yr ffucker ma, a mynd o'n mynd efo nhw. Fel billionaire ar y cwch, dyna beth mae'n licio neud. He's Elon Musk. Ie. Ac yn amlwg mae hyn yn mynd y ffordd da ni gyd yn disgwyl nhw fynd, chys it's Rainn Wilson a dyna di'r kind of cymeriadau mynd o chwarae. Ie, oedd castio Rainn Wilson yn broblem yn hwn, cos o'n i'n just fel, llawn cyfyd boi ma'n serious. Na. Wel, un o'r chi sy'n gwybod pwyntio Rainn Wilson fodd Dwight yn The Office American. Oedd o'n Harry Mudd yn... Star Trek Discovery, ie. Anyway, funny guy. Funny guy. Mae o'n... So mae'r Meg wedyn yn mynd ar Rampage, a mae Statham a'i Motley Crue fo yn dallt wedyn bod y thing ma'n mynd ar ei ffordd i ryw lan môr ma lle sydd yn rili poblogaidd yn China. Big fish yn mynd i fyna. Wan te, y lan môr pact, mae fel bariau. Y mam na yn deud wrth y plentyn, ie, dos ti'r môr ta, dos. Mae'n miloedd o bobl yma. Y byw mewn fucking dinas sucks. Ti'n gallu neud un byd. Dwi di trio mynd am dro, right? Ti'n trio mynd am dro yn Caerdydd. Fucking pawb arall yn mynd am dro rhywun pryd, cos sy'n neb yn cael gadael Caerdydd. Mae'n horrible. Mae'n mynd am dro. Mae'n fucking steddfod lawr yn y bai na. Ti'n trio mynd i parc. Fucking steddfod. Fucking bumpio fewn i bobl fyd. Mae'n just... Byw mewn dinas sex. So os ti'n China, mae fel byw mewn dinas times 9/11. A million. Mae'r... excellent World Police reference. Nice. So mae nhw'n dod i fyny fy nhw sgîm ma i trio lwyr o'r Meg i o'r wrth yr lan y môr ac yn trio chwthio fo fyny. Da ni heb sôn am Pipin y Ci. Ie, getting there. So fel mae'r Meg ma'n mynd amdano lan y môr, da ni'n gweld rhyw gwch lle mae yna rhyw bridezilla yn flin, chys mae wedding party hi wedi neidio off y gwch mewn i'r dŵr. Mae hwn i gyd yn Chinese fyd, sy'n brilliant. Mae'n gyd yn Chinese. Mae'r ci bach hi o'r enw Pipin wedi neidio o'i dwylo hi a wedi penderfynu mynd am swim ben i hun. A wedyn mae'r Meg yn troi fyny a mae pobl yn mynd, shit, shark. Mae nhw'n nofio nôl at y gwch. Mae'r Pipin ma just yn mynd, fuck, shark, troi rownd ac yn trio nofio nôl at y gwch. Tiny ac yn ffynnu. A wedyn, beth ti'n gweld wedyn ydy just oedd rhyw don mawr ma efo'r Meg ma'n dod tol. A eto cofia, mae'r ci ma, i go bach i ffitio dy ddwylo di, mae'r Meg size bws. Diolch, ie. A mae'r dŵr ma just yn mynd drost y ci a cut to rhywbeth arall. Mae'r Meg wedyn yn mynd at y lan y môr ma lle mae gen ti just canodd o bobl bob man. Miloedd o bobl. Steddfod traeth. Mae'n gen ti beth da fath rhyw canllath o bobl, canllath, just llawn o bobl mewn fatha'r water wings ma a'r O-rings mae gyd. Just fyna ti'n symud am y ffacars. Oedd yr whole sequence yma'n brilliant. Oedd y Meg rhywsyd di gallu cael holl ffordd fyny at y lan y môr heb i neb sylwi a heb creu ddim math o stwr ar y gwynab a munud nesa mae'r ffyn yn dod allan a mae o'n just yn weldio pob. Mae'r pob yn panicio ar y ffordd. Mae'n rhyw twat ar un o'r zorbing balls na just yn trio yn jumpio ar ben pobl. Wedyn mae'r Meg wedyn yn neidio fyny brathu y zorb ball ma a beth ti'n gweld ydy'r corcyn o'r zorb ball ma just yn fflio at y camera a mae'n cytio i a mae'n wedi setio fyny fatha rhyw whale buoys ma sydd yn neud y sŵn fel mae'r Meg di ni hairpin turn mwy na lai yn y tywod i fynd yn ôl at grŵp o bobl o'r lan y môr sydd di
di dod at ei gilydd. Gan cynnwys y kid bach. O, yes, y kid bach o'r cychwyn. So mae'r Meg, mae gen fo pryd anfarth o'i flaen o, a mae'n clod whale sounds. Ia, mae whales mwy fel juicy a steaky, lle mae'r fel bobl ar y traeth mwy fel snack. Okay, so hyd i'r pennaeth rhywun pwynt allan, achos ni darllen, mae'r Meg di bod o dan yr impenetrable layer of shit ma am 2 million years. Yep. Sut mae'n gwybod beth i whale? Mae'n bod na fel... Sut mae'n gallu gweld? Mae'n bod o'n gwybod stuff. Mae'n diw gwachod... Blue Planet, wedi gwachio Blue Planet, yeah, okay. So, mae Statham a Bing Bing, mae nhw mewn yn y submarines ma yn barod i cwffio'r Meg. A mae'r helicopters o'r news stations ma dros y top yn amazing. Fflio. News helicopters. Mae nhw'n panicking i gymaint, mae nhw'n crasio mewn i gilydd. A mae'r wreckage o'r helicopter yn landio ar y gwch. Chos am ryw reswm, mae'r di penderfynu cwffio yr Meg wrth ymyl y cwch. Dwi'n gwybod pam. Mae'r helicopters yn crasio mewn y cwch. A wedyn mae'r un o'r boys yn taflu yr savant plentyn ma hefo robot mewn pam bod hi ar y gwch? Pam bod hi yna? A dim mae Statham, mae Bing Bing yn mynd off i achub i merchu, mae Statham yn neud fath i'w heroics ac yn iwsio i submarino i scratch mowr ar hyd beli'r Meg. Sharknado. Just gwaed yn bob man. Oes na submarines fel am bodoli ta stingray type thing? Ti di excitio an yn meddwl? Probably. Probably Chinese technology, dio. Na, Ruby Rose nath CGI Ruby Rose. So, mae'r Meg yn cael gafal ar submarine Statham a dechrau cracio fo. Mae o manjo diang, tynnu allan harpoon, japio fo yn llygad y Meg. Mae'r Meg yn mynd fucked off one. Nofio fyny at y gwynaf, neidio allan o'r môr. Mae Statham yn mynd fatha really weldio fo'n y llygad. 300 job yna fo. Ia. A wedyn mae'r Meg yn crasio mewn i'r dŵr. Mae Statham dal yn fyw, dal yn mewn i'n tamad. A mae'r Aquaman posters werth o sharks wedyn yn just rwygo yr Meg ac yn lladd y Meg. Mae un o'r sharks yn troi nôl tuag at Statham a dweud, tasty. Fatha, yn ignorio y gwaed i gyd a'r cig i gyd ac yn mynd, there's a wetsuit. There's a wetsuit. Let's have that guy. A dyn mae Bing Bing yn dod ac yn waldio yr shark efo i submarine hi, achub Statham, a maen nhw'n mynd yn ôl at y llong sydd y llong efo'r parti prodas ma anna fo. A fel maen nhw'n mynd yn ôl at y llong efo'r parti prodas, maen nhw'n gweld Pippin yn dal yn nofio yn y dŵr. A Pippin ar ôl fine. Chys fydda ti'n lladd cwn mewn ffilms, fydda ti'n gwneud just not allowed. Ti'n gallu gytio prehistoric sharks a stapio nhw'n i llygyd. Fine. Ond ddiw i ti amharu efo Bryn, dwi'n lyfio'r rundown yna. So dyna fo. Succinct. Da ni, allai just, dwi eisiau highlightio couple o bits, sut maen nhw'n trio siwhornio rhyw fath o awkward romance rhwng Lee Bing Bing a The Staith. Sef, pan mae hi'n dod i weld o, mae o accidentally dod allan o'r gawod, a mae hi fel, Ia, mae o ond yn gwisgo tywal rwyd i ganol o. 5-year beer belly. Liciwn ni cymryd Paul fan hyn, right? Go on. Llwyddiant The Staith fel actor, dwi'n credu lawr yw position o fel bit of a bruiser. Allen ni ddim ar wylod yng nghalon deud bod o'n fwy golygus? Be dych chi? Na. Mae o'n... gwybod beth i ffitrwydd. Cytuno. Ond rhaid i fi ddeud,
ma 3 elfen o hyn. Mae gen ti ffitrwydd, mae gen ti bod yn olygus, a wedyn mae gen ti bod yn sexy. A dwi'n credu bod o mond yn marcio ar yr ochr ffitrwydd. Ie, unwaith os o fo'n colli'r ffitrwydd na. Yeah. What is it, de? Just yn cael gweld o'n dew a efo gwach mawr. Achos mae o'n rocio'r moel ni. Mae o wedi rocio'r moel ni ers i ddyddiau, mae siŵr fel Commonwealth Diver. Da ydyn ni'n linkio'r YouTube fideo yna. A so maen nhw'n dechrau siwchornio hwnna fewn, yn enwedig pan mae cyn wraig The Staith yn mynd, dyle ti symud ymlaen. Potentially hefo Lee Bing Bing, drych am, mae hi'n lyflu am hana. A mae merch i fel, mae mami yn edrych am rhywun i caru hi. Tid i submarine fi, new dad. Mae'r merch bach dweud, oedd ar standard cliché efo cyn wir oh, he ran off with a Pilates teacher. I did. Yeah, okay. Sure. Yeah. Okay. So mae hwnna, dwi'n licio, mae'r elfen o Chinese GoPro yn dda yn hwn, fel dwi wedi sôn yn blaen. Dwi ddim yn siŵr hwn dyn, mae'r iaith y pethau, dwi'n yn gwybod, fel dyn ni, fel Cymru, falle di arfer mwy efo fel is-deitle, aml ieithrwydd mewn ffilms, falle bod o'n think, diolch yn special i ni, ond oedd yn teimlo'n rili gyfforddus, oedd yn teimlo'n gydradd hefyd, mae lot o'n nhw, fel dyn ni'n sôn cynt, really ddim yn teimlo'n gydradd, mae'n teimlo fel, let's just chuck some Chinese actors in for the Chinese market. Transformers, dwi'n meddwl, un o'r esiamplau gweitha o hynna, ddarin nhw just gosod trydydd act y ffilm yn China just mwyn apelio'r farchnad. Lle mae hwn, ti'n teimlo da... Yn un o'r ffilms, oedd y trydydd act mwyn y lai wedi... Oedd fi reit, ddim yr un cynta. Na, fatha'r trydydd neu pedwerydd... Oh god, erbyn hyn mae Iestyn wedi Nes i mon neud un. Dwi'n mond wedi gwachod Bumblebee sy'n great gyda lle. Mae hwnna'n gret. Be ni licio oedd yr... Ti'n di gwylio fo? Mae Bumblebee... Do. Unrhyw un allan yna hefo plant, right? Unrhyw oedran, pretty much. Mae Bumblebee yn really positive. Really nice. The Transformers I remember. It's the Transformers, it's the good Transformers. Be ni licio oedd, dwi'n meddwl yn honest trailers nath disgrifio Michael Bay fel y director oedd mwyaf debygol i masturbate explosion. No. A ti'n sort... On brand, Michael Bay on brand. A ti'n sort of teimlo dda, mae'n actually teimlo yn spot on i ffordd i disgrifio Michael Bay. Ond, mae'r... Iestyn, dwi ddim yn... Dwi'n mega fan o... Dwi'n licio fo pan mae o... Achos yn hwn, mae o'n eitha Mae'n sort of gwybod pa ffilm mae o'n fo, ond mae gymeriad o yn cael ei sgwennu'n eitha serious y stuff. Ond mae'n just fod o'n bob ffilm, de. Dos am newid yn y fo. Dwi'n fi bod o fel, he's a hard guy. Fel yn i'n deud, oedd wallpaper fi cynt, background fi oedd Turkish. I'n di newid lot o styddio Turkish. Be sydd yn kind of... Mewn lot o ffilms fel ma, fatha... O The Rock yn gael o weithio hefyd ydy. Mae Rock mae'n anferthol o foed ydy. A dyn, maen nhw'n castio fo, mae'n rhyw ffilm Rampage, dwi'n meddwl, lle castio fel fatha rhyw boi sydd yn gwybod amdan gorillas a balli. He's a gorilla tamer. Ia, a mae'n troi allan a mae'n wedi gorau sgwennu fewn i'r stori bod o actually'n ex-special forces a bod o wedi cael digon ar hynna a wedi penderfynu bod yn mynd i fod yn studio gorillas chys dyna mae pobl yn neud lle mae Statham yn dweud he's a rescue diver, that's his thing a mae'n kind of mae'n gweithio o fiewn cyd-destun y ffilm diolch yn teimlo'n convoluted rydych chi coelio bod o'n yn neud y job na fel ti'n deud fel i brofiad o fel person oedd yn deifio ar gyfer yn y Commonwealth Games fod Tom Daly ein cenhedlaeth ni a ti sort of teimlo fatha I can buy him in the role lle mae fatha The Rock ti sort of teimlo fatha he's a what? He's an anthropologist. That's
Ydych chi wedi gwachod y Fast and Furious? Just yr... Do? Mae'n weith yn nhw. Naw ar y ffordd pan bydd y cinemas yn ail-agor. In space. Na, dwi ond i gweld y cinema sins o the Fast and the Furious movies, a maen nhw'n hilarious. Ond dwi'n credu, maen nhw'n definitely i sit yn cynulleidfa. Ti'n ma, fel slawer dydd, bysed Stallone movies, ti'n mynd nôl i gymryd cynt, i John Wayne movies. Maen nhw yn kind of masculine, kind of Maen nhw'n chwarae'r archetypes. Maen nhw'n chwarae'r archetypes. Ydy. A mae The Staith 100% yn y zone fyna. Dwi'n teimlo. Mae o The Rock. A ti'n gwybod, Shobbs and Haw, na, gewn ni drio eto. Hobbs and Shaw. A ti'n gallu gweld, mae bobl yn gallu gwerthu'r ffilms yna, achos mae bobl, ti'n mo, tisio, dwi'n dal fyny, bottle o gwrw i'r camera fan hyn, bottle o Corona, the beer of 2021. A ti jyst isio cracio hwn ar agor, syfio lime yn efo, agor tin o nachos, a just fucking chow down ar hwnna. A mae The Staith yna ar gyfer hynna. So dydw i heb wylio ffilm Staith ers Hummingbird. Dwi'n gwybod chi wedi gwachio hwnna? Na ddo. Mae hwnna'n eitha intellectual am Staith ffilm. Mae hwnna'n bach o... be oedd y ffilm Bradley Cooper na lle oedd o'n cymryd pills ac oedd o'n troi fyny rhyw fath o fel right wing fucking Limitless. Yes. Nath nhw actually neud TV series pwy Limitless. Nid fi. A oedd Bradley Cooper actually gestio ar y sioe. Fel rhyw fath o... Fel yr unig cymeriad. Oh, gotcha. Ag nath nhw fatha tone shift yn efo a neud o fatha rhyw police procedural efo fatha conspiracy theory hefo like the guys o fel Limitless yn efo yn fel achos oedden nhw mor glyfar a ffigro stuff allan basically so oedd y series teledu yn cario stori i gymeriad o ymlaen just yn y cefndir. Be, di'n dod yn present? Achos oedd ei stuff gwleidyddiaeth yn dod diwedd ffilm na. Cos, ti'n mo, oedd o'n right-wing amazing guy, ac oedd o fel... Oedd o'n fatha mynd i fod yn president neu governor neu rhywbeth fel la. Oedd o'n just yn, neu senator neu rhywbeth. Eitha dodge. So mae Hummingbird kind of... Ddim... Along the lines hwnna, mae o'n cael fel rhyw abilities, a mae o'n cael arian, a mae'r stuff yna. So, nes i randomly joio fo, ond dwi'n cofio lot mwy amdano fo. So... The Meg wan, dwi'n mynd i fynd round pawb. Bryn, ti ddewisodd hon. Sut wyt ti'n credu, neu sut wyt ti'n teimlo amdani hi rwan, ti wedi gwachod hi tair gwaith? Ailwaith. Ailwaith, a ni'n meddwl bod ti'n wel fewn iddo fo. Di gwachod o cynt rhyw Bryn, pan bod ni'n mynd i neud o. Cyn i ni neud Dolly's Christmas Carol. O'n i wedi gweld o'n y cinema. Nes di adio i'r 500 million. Do, oedd o just yn... Mae o ffilms yn hollol stupid. Ag... Dwi'n meddwl mae o'n dallt beth o, a mae o just yn... Mae o'n gweithio i ryw radda, a ti sort of... Mae rhywbeth ti'n gwybod... bod hwnna'n dop a ti'n gwybod bod o'n just mynd dod yn hwyl a'r unig reswm ti hynna di gweld Statham yn jabio spear mwy llygad sharks Great shot just nodyn bach arall yn hefyd hoffi oedd y ffaith bod oedd y special effects i gyd yn digwydd yn gola dydd Oedd y rei dan y dŵr, oedd ti'n mwyn y lai yn teimlo fatha, oedd ti'n actually chi gweld nhw. So hwnna'n bryd. Lle mae lot o'r shit da ni'n gweld ar y funud. Mae'r big CGI fights yn digwydd yn nos, chys ti'n gweld gyn cymaint o'n efo, a ti'n teimlo bod o'n bach ar rat. Mae render farms ddim yn goffo gweithio quite mor galed ar stuff yna. Ond, so, ydy o ffilm gret? Nadi. Dy ddim yn rhywbeth sy'n mynd i fatha top 100s na so, falle. A good bad movie, bad movie, neu movie nes ti licio? A good bad movie. a nes i licio fo. Byddai'r hwyl mae'n dope, a byddai'r just...
Yes, be amdan ti? Ie, rhywbeth tebyg. Fyswn ni'n mynd o grymu neb I wylio fo heblaw fod nhw really fatha yn y mood I just gadael I brains yn y fridge, de. Switch off, a just gwachad faint o stupid diolch yn gret. Ond o'n I di gobeithio cyn heddiw, fyswn ni di ail wylio Jaws, oherwydd mae hwnnw di cael upgrade ar iTunes 1 I 4K. 4K. So, o'n I di gobeithio fod ond dwi heb di oherwydd... Ti'n goffa weithio tan bod i'n haf o'n dweud. Ti'n goffa watcha Jaws yn haf, cos mae hwnna proper summer blockbuster ffilm. Be ti'n deud to yes? Good, bad movie, bad movie, neu movie nes ti joio? Nes I, ar Letterboxd, nes I farcio o'r 2.5 allan o 5. Hash. Na, mae hynna'n... Teg. Ti'n bo? Oedd na enjoyment, oedd na laughter, ac oedd na... Ac oedd yr ail shark yn surprise. Bonus! O'n isio... Dwi'n bo, efo'r beach scene, o'n I just isio mwy. O'n isio carnage rhywbeth. Wel, hyn oedd y peth. Oedd am rhywbeth maint oedd o. Oedd yr actual carnage actually surprisingly fach. Oedd. Oedd y tîm... Dim fatha fi erich, fatha... Yr un nath I awgrymu I chdi, fatha, tywod, gwyn ti'r un piranhas na, a mae gen ti'r crocodiles. Ond dyna sut ti'n cael $500 million, ti'n neud o fel bod ti'n 12A. Chos hwnna oedd y peth diddorol, oedd y cyfarwyddwr arall wedi bod y fydio bod y attached I neud o, ac oedd o eisiau neud o'n hard R, bod ti'n gweld gwaed a balli. Chos sy'n beth o 12A, mae yna shark yn brathu mewn I rhywun. Ti'n mwyn gweld gwaed. Yr unig gwaed ti'n gweld ydi chum. Ia. A'r gwaed sy'n dod o'r meg mynd I mynd I... Nes I marcio fel awr oherwydd y flippin scene stupid efo'r ci. Oh, come on, oedd Pippin yn brilliant. Just... Oh, Pippin. Pam, de. Rhyn peth efo... Mae'n gymaint o honnyn yn y does. Dwi'n siŵr bod Dante's Inferno... Dyna dyn nhw? Na, Dante's Peak. Dante's Peak, ie. Hwnnw, dwi'n siŵr mae hwnnw efo ci, a wedyn mae gen ti... ti'n gorau, mae fel Save the Cat, boys, come on. Stallone, dio, yr un lle maen nhw'n stuck yn y twnnel na, maen nhw'n gorau denig allan o'r twnnel sef o'r tân, a mae'r ci yn neud ti... Oh, god. Wel, so, hynna di peth, os chi'n gwachod cinema sins gymaint a fi, mae gen nhw standard sin o'r enw movie has time for this. a ti set o teimlo fatha mae yna tomar o bit trwy hwn I gyd fatha ydy mae'n lyflu o lygfa ti teimlo fatha bod mae'r kid bach a Statham yn cael I pyn o hwyl yn neud o achos mae'r kid bach yn adorable a mae Statham yn edrych o bod yn cael I pyn o hwyl siarad efo hi ond mae o ar fi'n isio mynd I lawr mewn i'r dŵr I achub nhw times of the essence a mynd yn cael cutie chat efo'r kid bach. Movie has time for this. Mae gen ti wedyn... Mae gen ti lot o... A fel ti'n dweud, fatha... Oedd y ci bach ddim really'n adio I byd. I don't know. Oedd o'n adorable. I rei pobl. Dyna oedd o de. Fod rei pobl yn gyda Ti'n dog person rwan, Iestyn? I still couldn't give a shit about dogs. Well, so peth ydi o'n ca. Oedd nhw'n gwybod bod nhw'n mynd am y lan y môr ma. Oedd y gwch na... Fysa nhw wedi gallu torri... Ti'n trio wneud sens o rhywbeth sydd ddim yn mynd i wneud sens. Sa ti'n torri'r tamad yna allan yn cyfan gwbl... Fysa fan wedi newid Dwi'n credu, oedd yr cwch llawn Bridezillas yn gret ar gyfer y farchnad Chinese, cos oedd o'i gyd, doedd na neb yn siarad Saesneg ar y cwch na. Oedd o'i gyd yn lleol hefyd, oedd o'n fel brod cymeriadau lleol Chinese market. A ti'n gwybod be, dwi yma am hwnna. Haid I fi ddeud, hogia, dwi'n mynd I ddod lawr ar hwn, yn anffodus mae hwn fel inverse of be mae Bryn wastad efo'r ffilms ridiculous da ni'n dewis fel o'n i'n teimlo bod o digon gwael
O'n i'n teimlo, oedd y production values yn really uchel. Oedd Ie. gyd just yn dal at ei gilydd digon, obviously, fod yn $500 million ffilm. Ie. Ie, ond mae fatha... dwi'n gwybod fod y ffilms Fast and Furious yn shit. Dwi wedi gweld tua 5 yn nhw. Ond mae production values heina yn wych. Ond ydyn nhw? Fatha, o'n i erioed i gweld driving... Tan fi gweld Fast and Furious cynta, o'n i erioed i gweld car chase di cael ei ffilmio yn y ffordd nath o. Dwi'n gwybod na CGI oedd i gyd. Ond oedd o'n ar yr adag lle oedd y camera na jyst yn sweepio dan y car a mynd dros dy fo wedyn yn groundbreaking. Ac o'n i'n gwybod, just ffilm am ceir yn fucking dreifio gyflym, shit. Ond fel ti'n dweud, dydy hwn ddim digon shit efo'r elfen da na yn efo. Really, mae yna rhywbeth amdano fo sydd yn wahanol i Bryn, dwi'n meddwl. Naid neu jyst anghofio amdano fo. Blaw am hwn, fyswn i wedi watchad eto. Fair enough. Blaw am hwn, fyswn i wedi watchad eto. Dwi'n teimlo, ti'n iawn, mae o big budget. Mae mor anodd dewis ffilms ar gyfer y slot yma. Ti'n gorau cael really good mae rhywbeth fel Cats just yn whopper unwaith y degawd i ffilm di ddim, achos ti just fel mae yna gymaint o bres yn efo a mae dal yn shit. Whereas efo hwn, mae yna gymaint o bres yn efo a mae o'n ridiculous, cos mae o di selio ar pulpy novels ridiculous. Na i ddod at yn yr after party amdan Bridgerton, exactly yr un peth, mae'r pulpiness. Ti'n gwybod pwy oedd am wneud o o'r blaen cyn i'r cwmni nath wneud o yn diwedd? Na. Blumhouse. Pwy efo'r hawliau yn dechrau? Na. Disney oedd efo'r hawliau. Disney's The Meg. Dyna ddi thing. Os nhw wedi gwneud o'n Jurassic Parky kind of stuff. Fysa'n a lot mwy o kids. Be chi'n meddwl? Oedd hwn... Be sa'ch chi'n well na chi wylio? Hwn neu Jurassic World? Hwn. Jurassic World fepit o'n as braidd yn dydi? Hwn, probably. Mae Jurassic World yn pisio fi off, actually. Well, so... Helen ni'n neud Jurassic World. Just, so ni'n flin. Along the lines o Bryn, dwi'n gwybod mae'r stuff da ni'n neud i ti watchad yn gallu neud ti'n flin. Whereas, dwi just yn ystyn am mynd. God, mae hwn yn hilarious. Be oedd y stupid o Jurassic World i fi, oce? Mae nhw'n creu y dinosaur ma. Mae o'n dallt be ydy body heat am un peth. Mae o'n dallt bod y sensors sy'n gallu pigo fyny ar body heat. Mae o'n dallt digon i trio fatha creu distraction mwyn iddo fo trio cael allan trwy'r giat. Mae o'n wedyn yn dallt wedyn, mae o'n cofio lle mae wedi rhoi y tracker. Mae o'n wedyn yn dallt be ydy'r tracker i gwni gallu iwsio fel trap. Bryn. A mae o'n gallu camouflage it. Mae'n hollol fucking stupid. It's a clever girl, Bryn. We the humans create the Terminator, and then the Terminator terminates us. Clever girl. Be oedd yr... Be oedd tawad arall? Oedd... Y bit arall na sticio allan pan nes i weld ar y cinema oedd nhw wedi introducio assistant be bynnag oedd enw hi... Bryce Dallas Howard? Ie, be bynnag oedd enw cymeriad hi. A dyn oedd y cymeriad... Angry lady. Edrych ar ôl y plant. A mae'r pterodactyls ma just yn dod. A maen nhw'n pigo yr assistant i fyny. A wedyn mae'r camera dilyn yr assistant. Tra mae hi'n cael ei cwffio drosodd gan pterodactyls. Mae hi'n... Wedyn mae yna un arall wedyn yn neidio fyny ac yn bita'r pterodactyl. Ti'n gweibod e. Yr alligator massive na. Ia, a ti'n sôn yn dweud... Pwy mae'r cymeriad yna di selio ar? Chos di'r screenwriter ddim yn licio nhw o gwbl. A beth dwi'n fyddi teimlo amdano ffaith? Mae'n horrific, yndi. Mae 12A oedd o. A pam ti'n really still awr yn meddwl amdano fo. O, hwnna fucking... Oedd o'n awful, dweud. A ti'n wydro fatha, sy'n dwi'n fyddi teimlo am y ffaith bod hyd i degwydd y cymeriad yma? Chos dwi'n
dall di gyda'r cymeriad yma i wybod sut dwi'n fod i teimlo. Be ni'n liciodd yr movie pitch meeting, oedd nhw'n sôn amdan fatha establish rhywbeth amdan y cymeriad yma. Oedd nhw'n dweud, one defining trait, we've got money lady and animal-loving navy guy. A nhw'n dweud, that's the only traits these people have, fatha beth. So, na. So Jurassic World y hwn. Y Meg, verdict haclediad ar y Meg ydy, swn i'n crynhoi, gwyliwch o, peidiwch y disgwyl gormod, joiwch y gore, peidiwch y gwachod y to. Fel dwi'n dweud, da chi ond yn gwachod y ffilm yna i weld Statham yn stabio 70-foot shark yn y llygad efo spear. Ond, Wedi'r unig reswm da chi gwachod not being funny like, un o highlights 2019, oedd yna, dolyg diwetha nes i dreulio hefo fy nheulu yn y canolbarth, oedd Sharknado ar y ffilm 4. Mi sticio ni Sharknado arno. Ie. A wedyn, so oedd fi ymrawdi yn chwaer yng nghyfrethu angwri, millennials i gyd yn rolio chwerthin. Wedyn ddoth nain fewn, a.k.a. mam fi, yn mynd, be di hwn? Iosgo, be di hwn? Gwatch it, obsessed. Wedyn ddoth taid fewn, a.k.a. 70-year-old dad fi, fewn, be di hwn? Iosgo mawr, sticio tan y diwedd, nath whole teulu fi eistedd lawr a gwachod Sharknado. Os da chi eisiau gwachod rhywbeth sydd yn shark-based ac yn fucking ridiculous, please gwachwch Sharknado. A dyna mynd i'n dechrau de, fatha, o'n i methu penderfynu, ydy o'n big budget Sharknado neu yn stupid Jaws. Mae'n rwla rhwng o ddau na. Dwi'n mynd i awgrymu watchwch Sharknado. Mae Sharknado yn fwy honest o'r galon o ffac. Mae hwn yn ridiculous. Da ni'n mynd i trio bod mor honest ac mae'r un peth, dwi'n wastad yn dod i'n nôl i Valerian. Mae Valerian yn llawn galon. Dyma exactly beth da ni eisiau neud. Wholeheartedly. Let's go fucking crazy. A mae Sharknado yn peth. Whereas mae The Meg fel, let's pull back a little bit. And nhw'n i just bod, gan i just bod, just ar y cusp o acceptable, ti'n mo? Just ar y cusp o not take the ridiculous choice bob tro. A dwi fel, sticiwch at craziness. Dwi'n mynd dweud bod fi ddim wedi enjoyo fo. Actually, o'n i'n mynd i ddeud rhywbeth amdan Tenet, ond neud hwnna'n ar after party. Boys, ydych chi'n barod i fynd at yr after party? So da ni'n mynd allan o'r O'n i'n meddwl na hwn oedd yr after party. Na. Hwn ydy'r mid-late. Wel, yn eich yn yr after party. Hwn ydy'r after party. Mae wan yn 5 o gloch yn y bora. Mae'r after party di gorffan, a da ni wan yn yr after party. Hey! After 8 di gorffan. A mae'r after 8 di gorffan. Croeso i'r locyn. Fel redodd Bryn, mae hi rwan yn fori. So, hogia, be allwn ni awgrymu i'r gwrandawr / gwrandawyr falle 5 o'n nhw sydd wedi tiwnio fewn mor belled am rhywbeth i wylio yn hytrach na The Meg? Efo pobl yn tiwnio mewn ac yn skipio reit i'r awgrymiadau ti. Llwch chi ddeithio ni, please, faint ydych chi'n iwsio'r chapters? Cos dwi'n caru'r chapters. Iestyn, mae werth i ti wneud nhw. Maen nhw'n brilliant. Ond dwi'n gwybod faint o bobl sy'n iwsio podcatchers sydd actually yn supportio chapters? Mae bob un yn supportio chapters fan, dwi'n meddwl. Diolch byth am hynna. Be mae Sioned a fi'n gofyn i chi wneud ydy atiwch Iestyn. Shit, Instagramiwch Bryn. At blew a bara. At Instagram. At Bryn S. At pwdin blew a bara. Pwdin blew Bryn. Na. Mae di bod yn hwyr. Os ti'n teimlo fatha, os mae enw siop sy'n rhywbeth hyn efo bwyd yn cynnwys y gair blew, dwi'n teimlo, mae'n rhywbeth yn wrong. Mae rhywbeth efo dy branding di mynd o'i le yn fanna, dwi'n teimlo fatha. Ti di methu... the hairy dough thrower. I mean, mae'r hairy bikers di gael get away efo hi,
Diolch yn bakers, nec, diolch yn hairy bakers. Ti fel, dyn nhw'n gwisgo net. Mae'n rhywbeth mwy yn y sausage rolls na ti'n disgwyl. I love it. Gai cicio ni off. Go on. Mae gen i masif, ond awn ni rownd yn nhw gyd. Dwi'n siŵr Deita ni am Tenet. Mae Tenet, nes i wasio Tenet neithiwr. So'r Chris Nolan ffilm. Pwy sy'n meddwl bod Chris Nolan yn obsessed efo amser, de? Diolch byth di dod fyny yn dim un o'i ffilms o blaen. Mae o, a peth ydi hefyd ydi, mae o bob tro neu ffilms sydd yn really hawdd i ddallt. Sound mix arbennig o glir yn pob un o'n yna. A ti'n... A ti ddim yn teimlo fath o ti'n cael cyr yn pen yn tre gwachod i ffilms o. So Tenet, y ffilm Saesneg gyntaf fi a ffogwylio hefo i steitlau. Chos o Saesneg fi methu dal fyny efo'r cysyniadau chi'n... Ti'n gwybod beth o? Right, dwi'n mynd i ddeud am Tenet. Tenet ydi effectively y Bond ffilm bysa Nolan wedi gwneud. Oedd y ti'n meddwl na Inception o dda. A mae'r action ar set pieces, stafelloedd yn spinio pethau'n Inception yn amazing. A mae yna stuff action dan yn Tenet, ond mae o'n very basic. Mae rules of gravity hollol standard. Rules amser, ne. Rules of gravity, mae just yn very basic action. Ond i ddim... Mae yna stuff da, ond o'n i ddim fel, woo. Ond, mae'r headfuckery o amser yn efo. Goffes i, o'n i'n deud wrth Iestyn as text, goffes i stopio fo tua 4 gwaith, 5 gwaith, just i fi cymryd stop. Right. So mae o yn teithio nôl mewn amser, mae pawb arall ei gwmpas o yn teithio ymlaen mewn amser. Dyna pam bod bob peth yn weird. Wel, mae na stwff fel, ti'n invertio maen nhw'n gael o fo. So mewn amser maen nhw'n invertio amser ar bethau neu pobl, right? Bydwch chi gofyn i fi, bys hwnna'n sgriwio fyny physiology unrhyw person, right? Oedden ni'n bron o cwmpa i gysgu neithwr, a wedyn nath ymryn i mynd, ond sut mae pw yn gweithio pan ti'n symud yn ôl mewn amser? Heidio peth. Ti'n teimlo fatha... Mae Nolan ffilms wastad fel na. Ti'n teimlo fatha... hwyl dyn nhw fod. Mae'r ffilms fod yn entertainment dyn nhw fod. Mae'n eich chi'n feddwl am rhywbeth, a mae'n mynd yn negas yn nhw a balli. Dwi'n teimlo, os ti'n gorfod wedyn neu darllen a trio dallt a decodio be mae'r... Ti'n gofio watch a lot o YouTube videos i ffigur. Ti'n teimlo fatha... ti'n teimlo fatha... Ydy o'n... di wneud rhywbeth sydd yn wir yn entertaining, ta di wneud rhywbeth lle mae yna fatha rhyw character study ar gyfer film school neu rhywbeth. Mae hynna, mae lot o'i ffilmio fo, ond dwi di wneud point, mae hynna'n swnio mor wancled, dwi di wneud point gwleidyddol o beidio gwachod Dunkirk, cos mae o'n teimlo tan bach fel Brexit the movie, weithiau. Ac yn i fel... Na, ddo'n gret. O ti'n oce yn gwachod o? Cos o'n i just... ond... Dwi'n deitha chi am hanes fi efo ffilms rhyfel. Lla'n gwachod 1917, lla'n gwachod Hedd Wyn, lla'n gwachod no. Mae ffilms... Oherwydd? Oherwydd... Diddly-doo. Especially Hedd Wyn, especially 1917. Mae na connection really rhy emosiynol a rhy drist hefo fi. Mae fel unrhyw beth sy'n digwydd. Mae fel pidio bod ar Twitter y stuff amdan pan ti'n gweld fel bod 100,000 o bobl wedi marw llynedd fyny at rwan efo Covid. Ti'n edrych ar y rhyfel byd cynta, mae yna llythyrau yn tu ni, tu mam a dad, teulu ni, o uncle mam. So dyna di fel cenhedlaeth. Oedd teulu mam yn fel rhyw cenhedlaeth di stretcho, oedd mam oedd 9 yn really hen, dim really hen, yn 40 yn cael mam. So hynach, mae'n swnio gymaint o wanclid o beth i ddeud. So oedd ni 40 yn cael mam. So oedd uncle mam wedi cwffio yn y rhyfel byd cynta, yn y llythyrau gan y fo o'r ffrynt yn dweud, god wedi efo gin wan, mae hwn yn mynd i fod yn rili tough. Yn dweud, diolch yn anadwy i chi am anfon y bara. Oedd o wedi llwydo erbyn cyrraedd, ond oedd o'n gwybod bod chi wedi gyrru fo i ni. Da ni'n, lla'n deitha chi lle da ni'n am byd fel na, ond so yn neud yn iawn, ac oedd hi'n glywed am bod y cynhia mynd yn efo chi. Ac oedd y boi di marw mewn 2 ddiwrnod ar ôl gyrru llythyr.
A ti'n gwybod, a stwff fel na, a ti'n edrych ar stwff fel 1917, this is an epic. A fel technical, fel filmmaker, ti'n, fel ta rwy'n sy'n gweithio yn y diwydiant, mae'n clyd iawn, ti'n edrych yn efo, ti'n mynd, god, mae'n achievement anhygol, ond allai ddim tynnu hwnna, a heddwyn especially, achos bod fi'n dod o feirionydd, mae o'i gyd just fel, allai'n tynnu hwnna ar wahân. Mae'n rhy agos. Mae'n rhy agos, a ti'n mo, dydy o ddim yn profiad i, ond pan da ni rwan, 2020, 2021, yn mynd trwy rhywbeth ar y sgêl yna eto, mae gwachod ffilms am y rhyfeloedd yna yn teimlo fel, dyma be mae bobl yn teulu fi wedi mynd trwy o blaen, dwi'n isio bod yn y mindset yna. No. Ni siarad efo amdano fo neithiwr, ti'n modd, mae bits o Tenet, god, mae na whole sequence ar y diwedd sydd basically just fel, I want to make a war film again, a mae fel, a mae fel machine guns, a mae hanner y soldiers yn inverted, ac mae amser yn rhedeg yn ôl o'i cwmpas nhw, a mae hanner y soldiers ymlaen, a maen nhw gyd ar yr un ochr, a sgen ti'n syniad pwy maen nhw'n cwffio, a maen nhw'n mynd amdano MacGuffin. Allai mond disgrifio fel MacGuffin, does dim synwyr moral i'r ffilm. Mae o gyd fel mental exercise mewn spyness. Yeah. Ond mae yna un pishin amazing. No spoilers i ddeud. Achos ti'n gwybod beth sy'n digwydd yn y diwedd. Gallai fod y amser i gyd yn cael ei invertio eto. Mae yna un pishin lle mae... So, mae Ken Branagh mewn ffilm hollol wahanol i pawb arall. He's playing terrible Russian accent bad guy in Bond film. A mae yna pishin lle mae yna rhywun yn cael dial arno fo. A maen nhw wedi grisio i gefn... Maen nhw'n briliant. Maen nhw wedi grisio i gefn o fyny hefo Eli Hael. Mwyn neud i'n haws iddyn nhw sleidio fo off y yacht ma. A ti'n gwybod y shots yn Titanic lle mae bobl yn cwmpo off top y Titanic a wedyn maen nhw'n mynd a wedyn maen nhw'n hitio'r propeller ac yn mynd pwng fy'n y dŵr. Maen nhw'n sleidio fo off y yacht ma. I swear to God, mae rai fi watching y sequence na to cyn i'r rental dod i ben. Achos oedd o'n fucking visceral. Mae o fel CGI meets puppet hollol real o Ken Branagh yn fel cwmpa off yr yacht ma a fel slamio fewn i ochr y cwch ma a wedyn cwmpa fewn i'r môr ac oedd o fel a ddo mwy sick na unrhyw beth yn y Meg. So just i rhoi bobl off i pwdin. So hi dychmygu oedd o'n teimlo fel shit, dyna'n exactly achos a oedd y plant fyny stair a stuff oedd i China ar 10 o gloch yn nos achos o'n i just fel di goffa pausio'r ffilm mor hired a hynna ac nes i actually ebychu taswn i'n y cinema swn i wedi gwneud tits o'n hun just yn mynd fuck so mae werth o am y spectacle cos mae'r ffilm ma y ffilm non-franchise dryta sy'n rioed wedi cael ei wneud a di o ddim yn mynd i wneud i bres yn ôl achos 2020 a di ti sort of ydy'r problem di teimlo fo stwff Nolan ydy mae o'n y stwff fel Inception fel Tenet a falle Memento fyd mae'n wedi creu mwy o lai i myfyrwyr ffilm sgwennu treithoda amdan maen nhw'n super llwyddiannus wel yndi yn y ffordd maen nhw'n stylish thrillers i oedolion mae'n fath rhyw auteur kind of thing mae gen i fi signature mae wedi creu a eto dio ddim i bawb ond mae'na bobl yn mynd i mwynhau oedd o ddim gymaint o mindfuck ag o'n i'n disgwyl efo fod achos dwi wedi dod i nabod fy hun digon achos o'n i'n arfer ti'n pan ti'n ifanc ti'n meddwl fel I got it dwi'n gwybod y stuff mae gen a ti'n mynd yn hun a ti'n mynd mae yna stuff dwi ddim yn deall y stuff dwi ddim yn mynd i ddeall dwi ddim yn mynd i'r hard time yn hyn amdano fo a mi oedd yna stuff ond mi, o'n i'n breuddwydio fel lunatic neithiwr. O'n i'n breuddwydio am inverted amser a stuff fucked up hollol ar ôl gwachod o. So mae mwy o fel, dim horror film, ond mae mwy o fel twistio nogyn ti. Fath yw psychological thriller type. Be oedd yn neud o'n mor ddryd ta? Y CG. Wel, dwi'n cedi, oedd y teithio, oedd o fel proper, ti'n bod fel Bond film lle maen nhw fel, we're going to have the snow scene, we're going to have the desert. Oedd yr locations i gyd yn bob man. Oedd nhw'n ffilmio mewn Opera House yn
Ukraine, o'n nhw'n ffilmio yn Tallinn, o'n nhw'n ffilmio yn Oslo, o'n nhw'n ffilmio yn Vietnam, o'n nhw'n ffilmio yn beautiful shots yr Eidal. Mae fel blydi y bit lle mae Anakin Skywalker yn prodi Padme kind of Lake Como style llefydd yn yr Eidal. Ti'n ma, o'n nhw just oedd pob peth yn oedd suits yn ddryd, oedd yr effects yn ddryd, oedd nhw'n mewn bai un munud, oedd o just yn ti'n modd fel pan ti'n cael dy wish list o fel pob peth ti eisiau gwneud mewn ffilm, ti eisiau pob peth edrych yn awesome. Probably oedd nhw'n rhoi gymaint o bres ar fel face cream John David Washington yn edrych mor beautiful a humanly posib, ac oedd nhw'n rhoi ar fel costumes Elizabeth Debicki, cos mae hi'n model anyway. A ni'n really licio fo hi hefyd. So Elizabeth Debicki, ti ddim yn nabod i, oedd hi yn The Man from U.N.C.L.E, great unloved film, which da ni fod yn neud ar y show ma, so neb eisiau neud efo fo, cos di ddim yn ffilm di ddim. It's a great film. Mae hi yn hwnna, mae hi yn The Night Manager, mae hi fel your Brienne of Tarth, ond skinny kind of look. A mae hi'n cael, yn y ffilm, mae'n cael bod, mae'n dros 6 troedfedd, mae'n model prydwedd, a mae'n cael bod, mae'n tawrio dros Ken Branagh. Manta, dwi'n big Ken Branagh stan, I'm a Ken stan, ond Branagh stan. I'm a Branagh stan. Ti di deall i Bryn, mae hwnna lot gwell. I'm a Ken stanner. Ac oedd o, a fo, da ni workshop that. Oedd o ddim yn greit yn hwn, oedd o'n very actory, oedd o mwy along the lines of Wild Wild West, which sydd yn ffilm arall da ni fod yn neud ar y show ma. Anyway, so Tenet, gwachwch o, peidiwch y teimlo stupid amdano fo, cos mae o yn hollol... Who's it for? It's for bobl sy'n licio puzzles, crime thrillers, Bond films. Mae just yn fucking good looking film. O'n i'n edrych arno fo, gyda'n mynd, fuck, dwi eisiau mynd ar gwyliau. Y busnes ma bod fi'n edrych ar luggage fi o hyd. Mae o just fel, mae fel travelog. Extended trailer ono fo, pan mes i weld Star Wars Dolly dwytha, ddim dwytha, ond cyn, you know what I mean. O'na 10 munud o scene, a nes i'n enjoyo fo gwbl. Na. Dydi o'n mynd? O just edrych o llwyd, o just fatha pobl mewn fan, pobl rhedeg o gwmpas. O ie, yr opening sequence di hwnna. Mae hwnna yn very standard action film, o'n i ddim mor impressed. Mae'r locations yn neis. Pan mae o'n dechrau mynd yn quotes David Tennant, timey-wimey shit, mae'n mynd lot mwy diddorol. Pan mae John David Washington yn cael suits neis, mae'n mynd lot mwy diddorol. Hwna di'r traffodd wastad efo pan ti'n ychwanegu teithio mewn amser mewn i ffilm ydy ti'n gallu cadw rhyw fath o cysondeb efo'r reola ti di greu. So mae'r rheola'n hollol wahanol i... O ia, ond hyd i'r beth, ti'n cael creu reola dy hun efo... I ryw radda, ond mae'r haid i'r reola aros yn gyson. Dwi'n credu bod... Mae o yn licio mynd ati ffilms fel Rubik's Cube. Mae nhw fel puzzle sy'n slotio at ei gilydd. So na i ddeud wrth bobl, rhowch gwn o fo, mae werth o, nathon ni'n galw fel Santa's Dwynwen treats ni. Fi a Al, fel y ddau yn un fel ex-film students, wanky, fel mae Bryn yn meddwl dyle fod fel pawb sy'n gwachio Nolan films. O na, nes i'n deud hynna. Nes ti ddim deud o, nes i deud hynna. Be di si oedd, fydd o'n treithawd i myfyrwyr ffilm. He knows it. Dyna be di si. Myfyrwyr bach sy'n bloody ddim yn gallu mynd i coleg. So, anyway, so Tenet, pam lai. Go, guys. Fair enough. Na ni fynd round chi a wedyn ddoi nôl i rai fi wedyn. Okay. Dwi heb di teimlo really fatha taclo lot o stwff ar watchlist fi ddiweddar. Digon teg. Ti ddim yn bocsio'n lle do? So, mae beth sydd ar restr fi ydi WandaVision. Ding, same. O beth dwi ddallt yn wedi synu pobl, dwi'n meddwl, yn ffaith bod o'n really dda, a bod o'n hefyd yn mindfuck, a bod o'n... Weird. Like it. Mae definitely di anelu at oedran ni yn hytrach na, fod nes i wylio ddau penod gyntaf y cynnan. Right. Ac... Mae'n gwybod be yn digwydd na. Oedd o gyrmon references o gwbl i be oedden nhw'n gyfeirio at fatha Bewitched a I Dream of Jeannie. Oedd y stwff na i gyd constant ar Channel 4 pan oedden ni'n tyfu fyny.
So, dwi'n meddwl yn y benod nesaf, benod 3, dwi heb di gwylio am, fod o'n i'n mynd i cael neu'n siŵr fod gen i fi 2 i wylio bob tro. Nice. So mae yn y 70au, so cyn hwnnw, dwi'n mynd i ddangos penod o I Dream of Jeannie a bla bla bla. Just dylwn i wneud cynt. Gymaint ar y stwff na. Nes i wir mwynhau. So, mae One Division ar y rester. Mae'n weird, just weirdness, love it. Diolch. A ti'n kind of teimlo fatha mae Disney Plus eich wedi agor drws i Marvel gallu neud pethau eich bach mwy diddorol. Dwi wedi bod mor lwcus hefo 2 set o frodyr / brodyr yng Nghyfraith yn cynnig Disney Plus logins i fi. I mean, dwi'n... Hey, Shari, hi! Mae di mynd. Oh, shocked, wedi mynd. A ni'n gobeithio cael ei on the show. So dwi'n mega ddiolchgar unwaith eto amdan logins. So mae gennau gymaint o streaming services, dwi'n mor lwcus. So One Division sydd ar top. O'n i hefyd yn di pleasure fo Star Trek Discovery. Oh, yeah. Diwedd y gyfres wedi bod? Diwedd y gyfres wedi bod y byd hyn, a mae hwnna'n datblygiad da, a dwi'n teimlo chi bod wedi setio fyny sefyllfa reit da i cario fel mlaen i'r bedwerydd gyfres, wwan bod nhw yn yr 32nd century. So mae hwnna'n fath o gyfres sy'n byth yn mynd i ddod i ben type o beth ydi oherwydd Star Trek di o mewn ffordd. Wel fi'n peth ydi, so gen ti Next Gen wedi mynd am 7 gyfres, gafodd Voyager a Deep Space Nine 7 gyfres hefyd. So gafodd Enterprise, dwi eisiau dweud 3 neu 4? Oh my god, gymaint o hynna? Do, chos peth ydi dwi'n meddwl nath nhw greu, gafon nhw'r ail gyfres, oedd o ddim i lawr mor dda oedd wedi gobeithio, a nath nhw'n neud y trydydd cyfres just i gloi pethau fyny a just cael bach o wanky fan service. Gafon nhw fatha Mirror Universe episode a bob fatha bethau fel o, so gafon nhw bach o hwyl efo fo. A ti'n teimlo Discovery rhywbeth tebyg eith nhw, bydden nhw'n manage yn yr un ffordd. Rwy'n peth efo mynd i fyny fatha 4, 5, 6 a 7 a falle. Da ni'n gwybod bod Picard yn dod yn ôl am cyfres cymbo hir. Dwi'n gwrando ar lot o Star Trek recap podcasts achos dyna gyd allai handlo dyddi yma, a maen nhw newydd orffen Deep Space Nine ath i 7 cyfres. Ond o gen nhw fel 15 20 pennod yn bob cyfres yn net. Dwi'n teimlo i ryw radda, dwi'n meddwl DS9 oedd ffefryn fi o'n nhw i gyd. Chys dwi'n teimlo fatha oedd nhw'n cael straeon lot mwy diddorol yn y peth. Enwedig teg at diwedd yn y Dominion Wars. Dwi'n meddwl yr episod lle oedd... Dwi'n cofio beth i enw'r episod, ond mae'r episod lle mae o a Garrick yn plotio trio cael y Romulans yn involved yn y rhyfel efo'r Dominion. Oh, it's a fake! A mae Cisco just yn siarad, Avery Brooks just yn siarad i'r logo, siarad i'r camera i'r gynulleidfa, just yn disgrifio beth i digwydd, a y ffaith bod yn mynd i Garrick, Andrew Robinson yn anhygol fel Garrick, ti'n deud fatha, nes ti ddod i fi oherwydd oedd ti'n gwybod bod fi'n gallu neud y pethau yma, a ti trwy bod ni di lladd y boi ma, da ni di gallu dod ar Romulans fewn i'r ryfal, a da ni'n mynd i lleihau y ryfal o blynyddodd siwr o fod. Nes i ddod i fi just... A'r unig cost o hyn ydy self-respect un Starfleet officer. A Avery Brooks just yn diwedd, just yn
ei tôn o newid ac yn dweud, he's right, I can live with it. A mae eisiau edrych dead yn y camera ac yn dweud, I can live with this. Mae o'n morals rhyfel yn dyddio. Di lau y log na i gyd. A mae'r rifin yna just yn berffaith ono fo. A mae o fatha mynd i fatha craidd a fatha... Mae fel Better Call Saul level. Ie, mae gen ti'r ideals o fatha Starfleet. A hyn ydy'r peth diddorol efo Discovery ydy'r ffaith... Mae o'n dangos fatha'r unvanished ochr o Starfleet. Mae'r ideals na'n bodoli... ond mae yna fatha grimy ochr just o dan yr ideals na sydd yn fatha i fyw yn yr utopia na. Mae'r rhaid i ti cael yr grimy shit mae'n digwydd hefyd just heads up hefyd am Star Trek. Yes, dwi'n gwybod bod ti ddim wedi bod yn gwachio dim o'r Star Trek. Mae yna, mae ar y list. Dwi'n gweld y penod gynta o Barin ydi o? Discovery? Ie. Ond mae ar Amazon mae gen ti Lower Decks sef y cartoon version a dwi'n credu falle sa ti ar plant yn joio Lower Decks mwy. Lower Decks mynd i gael i Amazon. Mae Lower Decks yn gret. Mae fi trio sortio ti allan efo login ar. Be dwi'n licio gret. Mae nhw'n funny AF. Mae o fel gwachod peak Futurama ond am Star Trek. So dwi hwn ddim really spoiler ond mae nhw efo Futurama i gyd hefyd ni. Ydy. Mae nhw'n cael Jonathan Frakes a Matthew Surratt yn ôl i cameo yn yr episode ac oedden nhw yn Star Trek Next Generation. Will Riker ydy ar y troi. A mae nhw'n cael y diwedd mae Riker yn cyrraedd on your brain check yn dweud, I was just on the holodeck checking out the adventures of Archer and the original Enterprise crew. It was a long road. They getting from there to here. Referencio music o'r Enterprise, cyfres Enterprise. A cyfres Enterprise, a neb yn licio cyfres Enterprise. Dwi'n cofio gwachio hwnna pan o'n i'n coleg, ac o'n i'n kind of joio fo. Ond dim ond achos o'n i'n lyfio gwachio y boi o Quantum Leap eto. Well, so be ni'n licio, dar o istal... So dar e eista lawr ac yn dweud fatha set a course for this such and such in the factor of 5, 6, 7, 8 a wedyn mae'n fatha soft jazz yn dechrau so i bobl sydd wedi gwachio Star Trek mae Lower Decks yn hilaire os da chi ddim mae dal yn eitha funny give it a go, mae'n funny yes, dys gen ti unrhyw beth wyt ti wedi dod fyny on the old yes trust just cyn Dolig nath Mandalorian dod i ben. Oedd hwnna werth i wylio. Achos bod ti'n efo? Ocherwydd nes i helpu lad yr big sand snake. Do, siwr. Ti neu ex-gwr Angelina Jolie? Dwi byth yn cweith yn siwr pa un oedd o. Bobby, beth i aldi ddyn o'r boi? Billy Bobby Thornton. Billy Bobby? Billy Bobby. Willy Bob? Billy Bob. Filibuster. Billy Bob. Billy Bob Lloyd. Yeah. Go Billy Bob Lloyd. O hwnna'n gret. Pethau eraill, dwi wedi mwynhau ers dwytha the Staged Series 2 ar BBC. Hwnna dy'r un David Tennant a Michael Sheen. Superb. Hollol superb. Imagineering ar Disney Plus yn sôn amdan hanas y parcia a'r pobl sydd yn gweithio tu ôl behind the scenes yn adeiladu'r raids a falle dod i fyny fo'r spectacular also am job yna. Imagineering yn amazing ond y peth am y rhaglen dogfen yma a dwi'n meddwl lot o'r rei sydd gyda nhw dydyn nhw'n cadw'r pethau drwg yn ôl. Be, ar Disney Plus? Mae hynna'n synnu fi. Mae nhw'n dangos, da ni wedi bod trwy'r shit yma, nath ni'n neud penderfyniadau really stupid, ac dyma be ddigwyddodd. Mae nhw'n dangos o yn y documentaries ac yn deud yn glir fatha. Oedd hwn yn fucking dodgy deal nath ni'n neud fan hyn. Ti ddim yn disgwyl hynna, mind? Na, oeddech chdi'n disgwyl fatha whitewash, fucking
documentary, ond maen nhw'n honest. Oedd Walt Disney definitely ddim yn Nazi. Definitely not. Definitely not. A wedyn, gyda i ffilm, Dwi'n siŵr oedd allan tua blwyddyn yn ôl, ond ond diwrnod blaen nes i wylio fo. Ac dwi wedi teimlo mor stressed ers mor hir. Just fatha, be di'n efo, Adam Sandler yn Uncut Gems ar Netflix. Oh my god, dwi wedi clywed amdan hwnna mor stressu. Oh my god. Dylen just ailenwi'r ffilm The Stress. Basically, y plot ydi, a mae Adam Sandler yn wych yn efo. Os gennych chi preconceptions am Adam Sandler, just gadal o. Mae hwn serious movie, serious actor, brilliant. Mae o yn un o'r iddewon na sydd yn rhedag fatha diamond shop yn un o'r stryd enwog sy'n gwerthu jewels o bethau yn New York. Ac mae o constantly ar y make, ond chwilio am y deal nesa, ac mae o'n gwerthu rhywbeth cyn iddo fo brynu fel gyn rwy'n arall, ac mae o yn yr constant perpetual motion o shit, anna fi bres i'r boi na fyncw, ond dwi angen gwerthu'r stwff yma i boi yna fyna cyn i fi eich talu fo off, a mae nhw'n dod i torri coesa fi os na dwi'n torri, yn sortio hwnna can. A mae'r ffilm yn constant snowball o Ti'n teimlo bod bywyd ti fel na ddo? Achos gallwn ni watch o'na, achos, rai, dwi'n gwybod bod hwn, ted efo fi ar hwn, rai, gafodd y mabi game ar enw Rubik's Race ar gyfer y Nadolig, a mae'n amazing. Ond be di o di, ti'n fel y slide puzzles na, so mae fel Rubik's Cube, ond mae gyd ar 2D, a ti'n gofod slidio fel tiles, ti'n fel slide puzzles. Ti'n teimlo weithio bod fel, mae bywyd ti just fel un slide puzzle, a ti'n gallu neud hwnna, nes bod ti di symud hwnna, oh shit, mae'n nhw'n stresio fi allan. Ie. Mae fod yn anhygoel y ffilm na. Dyle fo chi'n gwylio Uncut Gems pan mae bywyd yn llai stressful. Yeah, boy. Pan mae bob dim yn mynd yn gret, gwylio fo, am fod, waw, ond nes i orffan y ffilm na, a ni'n meddwl, oh my god, dwi'n jyst mynd i gornel y crio. Dyle ti teimlo mor ddiolchgar fel, Cynarfon ni mor stresslyd o hynna, right? Yeah. Hey guys, dwi'n newydd sylwi, mae Skype call ni di cracio 2 awr rwan. Ok, cwbl o beth eraill, dwi just eisiau rhoi heads up i. Bridgerton. Right. Everybody loves a Bridgerton. Bridgerton ydi, it's basically Game of Thrones meets Downton meets Pride and Prejudice meets... God, mae o'n ropey, ond mae o'n very enjoyable watch, achos mae pob peth jyst yn ddrud yn efo. Dwi'n gwybod bod fi ddim yn highlighto digon o stuff S4C ar hwn, right? TBH, mae cyfres newydd Cefn Gwlad yn amazing, cos mae drone photography yn fucking stunning, a mae gen nhw beirdd arno fo, a mae o'n lush, a nath o torri calon fi. Ond allai ddim rhoi heads up iddo fo, achos allai ddim genuinely deud bod fi wedi gwachio mwy nag un penod, achos dwi'n mynd mor hiraethus am fod mewn rhywle gwyrdd ac yn y wlad, dwi'n methu watcho do. Whereas mae Bridgerton, just fel, yn fyd dwi rioed wedi profi, Regency Lloegr, I'm fine efo just, allai watcho loads o hwnna, cos dwi'n byd i wneud efo'r byd go iawn. Mae'r dillt yn amazing. It's basically just sex, corsets, ffrociau. Mae Pride and Prejudice yn amazing. A maen nhw wedi cymryd Pride and Prejudice, a maen nhw wedi mynd, mae fel fanfiction. Dyna gyd ydi ar it's fanfiction. It's Pride and Prejudice fanfiction efo loads of sex yn efo. A o'n i'n gwachio do, a ges i bach yn bod efo faint o sex yn efo, cos o'n i'n fel, dwi angen plot wan. Mae hwn fel, like, shitty porn version. Dwi just eisiau gwybod, dwi eisiau angen stori rwan. Dwi ddim angen y shots mae gyd. Oce, dwi wedi cael digon wan, mae'n stori. Just cael stori, please. Just bobl clws, mewn ffrocio clws. Pan mae gen ti plant bach sydd yn gwrthod cysgu, da ni mor lwcus, right, yn tu ni. Mae'r drws i'r stafell fyw yn agor tu nôl y teli. So ti'n gallu mynd, hei, da chi'n iawn? Beth ti'n gwylio rwan? Pan bod ti'n mynd i gwylio?
So fatha pan o'ch chdi fach, oedd chdi fatha gwachad rhyw dodgy ffilm yn hwyr y nos, a o'ch chdi'n aros ar off button rhaid gofyn i mam a dad dod i lawr. Mae'r fel arall rownd, wan, oedd ti'n gwachad rhyw dodgy ffilm. Mae o fel hofran ar alt tab, boys. Command tab, plum, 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 pan ti'n y gwaith. So ddau, gwachwch Bridgerton, ond mwy pwysig, gwachwch Pride and Prejudice, yr ffilm... Nid yn unig y gyfres, obviously, y gyfres BBC, anhygoel, nes i watched dros fel just cyn Dolig, achos nath Aled fynd ar plant am dro am fel 2 awr, nes i just binge-watch fe gyd. Ond, y ffilm, Joe Wright? Na, be di yna fo? Basically, y ffilm efo Keira Knightley a Matthew McFadden o 10 mlynedd yn ôl, sydd yn brilliant. That's your Pride and Prejudice. Honna ti isio. Mae honna mor brydferth. Mae fel Barry Lyndon style. Barry Lyndon, y ffilm gan Stanley Kubrick oedd just yn iwsio golau naturiol ac oedd yn iwsio lenses gan NASA stuff amdano fo. Mae just yn fucking meditative. Anyway, hwnna beth dio? O'n i am roi rybyd i pobl i gwylio allan ar Amazon Prime am ffilm o'r enw Songbird sydd yn... Dwi nabod yr enw na. Sydd yn pandemic ffilm. Hwna dio. Covid-23 di hwnna. Covid-23. Di cael ei producio gan Michael Bay. Oh my god, oedd Al yn watches hwnna pwy noswaith. Ac o'n i fel, wyt ti'n fucking insane? A be dwi'n licio di, ar Wikipedia maen nhw'n restru on the review site, the review aggregator Rotten Tomatoes, the film holds an approval rating of 10%. Based on 71 reviews with an average rating of 3.5 out of 10. The site's critical consensus reads, muddled, tedious and uninspired. Yeah, and hold on. It's a documentary. Songbird's gimmick never really coalesces into a meaningful story about the pandemic lockdown. Oh. So, yeah. Yeah. So, byddwch yn ofalus, dio ddim y ffilm werth i'w wylio. Ond... Sydd y syndod, really. Michael Bay, yn creu ffilms sydd yn muddled, tedious and uninspired. Dwi'n mynd super quick heads up i anime. Dwi'n gwybod mae fel cornel anime Sioned, mae fel cornel Apple, yes. Ond mae cornel anime Sioned yn deud, mae Demon Slayer wedi cyrraedd Netflix. Mae Demon Slayer yn super... Ti'n meddwl fel proper Japanese, like, gore anime. A dydw I ddim fel arfer ewn i hwn. Ond mae hwn mor brydferth a super emotional. Ond achos bod o'n anime a mae gyd o'r tropes anime yn fo, dwi'n kind of gallu handlo fo. Alla'n deitha ti pam, yn deitha chi sut, ond mae o'n beautiful ac yn sick ac amdan Demon Hunters yn fel... kind of troed y ganrif diwetha Japan. I mean, big i diwell. Be arall ti isio? Reit, ogia, mae di mynd wan. Mae bobl mae eisiau mynd adre. Mae'r bobl mae eisiau mynd nôl i'w gwaith i mopio tai. Dwi'n mynd rhoi shout-out arall i Sian Alaw. Un person dwi'n nabod sy'n gwrando ar y show a mae'n deud bod hi'n gwrando pan mae hi'n neud gwaith ti. Deo, Sian! Unrhyw un arall sy'n eisiau shout-out ar y show, please message'ch ni. Obviously, sy'n neb mynd i. Ond, you know, os da chi fancy, mae hynna'n cool. Please gnewch. Fyddwn ni'n nôl. Shout out i Sarah Hughes just cos mae hi'n awesome. Oh, cos mae hi'n awesome. Iestyn, pwy ti eisiau rhoi shout out i? Mi nai rhaid shout out i y boi sy'n gwrando yn Japan. No way. Yeah. Oes na? Yeah. Mi oedd na, dwi'n checkio'n ddiweddar. Konbanwa! Get in touch ar ôl i shout out by name. So dwi 100%. Ys da chi eisiau... Cos dwi eisiau rwy'n i ymarfer. Mae Japanese fi'n ofnadwy. O, dwi hefyd yn mynd i gwersi ar-lein am tea ceremony. Ydych chi'n gwybod hynna? Dwi'n mynd i gwersi tea ceremony. Dwi'n mynd i ddysgu sut i'n neud paned neis o matcha. Iestyn, sut mae matcha'n mynd gyda ti? O, wych. Joio bach o matcha? Ie, dwi'n mwynhau o mwy efo llefrith na ydw i just efo dŵr. Efo dŵr, dwi'n gorau gael o yn pnawn, llefrith yn bora. Boys, dewch nôl am matcha chat y mis... na, beth di mis Chwefror? Haclediad matcha chat. Diolch yn fawr iawn i pawb sy'n gwrando. Clears the colon.
Dyn ni just yma yn cael hangout achos bod ni'n methu mynd i'r pub a ddiolchgar iawn i chi am ymuno fo ni. Welwn i chi y mis Chwefror. Hwyl am y tro. Tara! Ta-ra! Tara i chi. Tara i chi. Mae di bod yn 2 awr a da ni dweud tara i chi. Stop.